Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Nashhadu rabbana annaka antallahu la ilaha illa anta. Ba'asta Muhammadur Rasula basyiran wa nasira. Qauluhul fasl wa hukmul adl wa sunnatihir rusyd wa huwa bil mu'minina raufur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Maqbud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Yang kami muliakan dan kami takzimi para alim, ulama, para tokoh masyarakat, para azatis dan azatizah, para tamu undangan, terkhusus kami muliakan dan kami takzimi Kakanda sahabat Ketua Tanfiziyah Pengurus Cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Barru, juga sekaligus Kabag Kesra kan, insyaallah. Terima kasih sudah bersilaturahmi pada siang hari ini. Yang kami muliakan dan kami takzimi alena to malebbita Bapak Kepala Desa, beserta seluruh pejabat desa yang sempat hadir, seluruh tamu undangan, terkhusus panitia masjid dan ibu-ibu majelis taklim yang pasti 3 hari, 4 hari sebelum acara yang paling duluan sibuk adalah ibu-ibu. Dan semoga kerja kerasnya bersama dengan seluruh jajaran panitia diberikan hadiah keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan tiada lain kecuali kita mengharapkan juga syafaatnya Baginda Rasulullah. Mammagi-magi reso ta maneng napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Tennia tutu iyaro pantengnge, tennia to makanan yang kita butuhkan, yang lebih pokok sebenarnya adalah berkah dan syafaat Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wettu tau marejjingngi caramai, tau cakkaruddu na tau maliwaseng. Dan pas-pas saat ini orang ngantuk dengan orang lapar. Saya pakai bahasa Bugis ya. Nappa ka tamo na ipo dame menna kada bicara Ogi ki, Ustaz. Alhamdulillah. Jadi sitongenna iya ko to mabbicara sejarah, de'gaga tau maladde laiyala sennuangeng mappammulai ampena asenna kecuali ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan engka tau pura talitiwi makkeda siaga eganna aseng Muhammad okko ilalenna lino, itu sampai dia bisa menemukan nama Muhammad itu sampai 6 juta orang. Asenna Nabitta ro Muhammad, yang tau menggunakan kalimat kata Muhammad okko asenna ada 6 juta orang. Onro ladde'na napurio rennu tauwe Nabitta. Eganna tau pakei asenna. Yang kedua, eganna mopa mimpi jaji sebelum Nabitta dilahirkan sampai sekarang, na iyaro tau-tau heba'e sitongenna, degaga tau iperingati kelahiranna kalau orang sudah meninggal. Yang lain itu yang diperingati amateangenna manengmi. Gus Dur diperingati haulnya. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, Gurutta Kiai Haji As'ad, semua ulama, Soeharto diperingati haulnya, itu kematian. Tapi Nabitta tidak pernah diperingati kematiannya. Justru yang diperingati itu kelahirannya. Nah, iya ko to mabbicara kelahiran dan peringatan kelahiran, dua mi tau okko lino iperingati kelahiran. Nomoro siddi Nabi Isa, Natal. Nomoro dua Nabi Muhammad dengan Maulid. Apa pura napasipulu tau panritae sininna tau linoe, yasengnge berpengaruh, makanja, macca, makurang atassalanna, napasipulungi 25 nabi dan rasul, engka lima nabi dan rasul yang memiliki sedikit kekurangan dan maega decenna. Iyanaro masuk ulul azmi, iyanatu Nabi Nuh, Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Isa, dengan Nabi Muhammad. Tapi iya lima tauwe laipasipulungi, Nabi Musa tongangi mega kanja'na, tapi engka to kesalahanna. Nabi Nuh makkoto, laisappani pede makurangnge kesalahanna, tapi kebaikannya banyak dan umurnya pendek. Ternyata dua-dua orang, Nabi Isa dengan Nabi Muhammad. Iyanaro ampai iyana dua tauwe iperingati ajajiangenna. Kelahirannya diperingati. Kemudian, untuk Nabi Isa, de memettopa namate. Jadi masalah ya. Iya Nabitta kan laba memettoni. Tapi iya Nabi Isa kan de pernah mate. Nasaba diangkat ke langit. Makanya memang kalau tidak diperingati kematiannya kan tidak masalah. Nasaba dia belum wafat. Karena dia di langit kedua. Paonronna tu Nabi Isa okki langit kedua. Langit pertama Nabi Adam. Langit kedua Nabi Isa sibawa Nabi Yahya. Melo siumuru. Apa iya tu Yahya, anakna Nabi Zakaria. Na iya piarai Maryam, indona Nabi Isa, Nabi Zakaria. Apa anak darai Maryam niala. Okko Nabi Zakaria, apa tau dega anakna, tau manang. Cuman barakka'na Maryam dan barakka'na mihrab e, okki lalenna onronna Maryam massempajang Nabi Zakaria nillau doang, yalengngi anak okko Puang Allah Ta'ala. Natu nakkeda ko Korangnge, "Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab," mattangangi tettong massempajang okki lalenna mihrabna, nangillau doang, "Rabbi habli min ladunka surriyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a." Millaui anak, langsung najawab Puang Allah Ta'ala, "Annallaha yubassyiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan minas sholihin." Jadi langsung ijanci. Iyanatu ampai makkeda to panritae, "Iyako melo ku itarima doammu, onrommu massempajang pattette'i okko bolae, aja nakalette-lette, pura sokki olona lamari, lo sokko benrena gulukase, lo sokko sadena sapribena, lo si, oh, maccenne." Akkibua konro khusus supaya magampang itarima doangnge. Iyana riaseng mihrab. Itu diajarkan. Kemudian, iyana ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam iperingati, dua istilah. Engka makkeda maulid, engka to makkeda maulud. Iyako makkedai peringatan maulid, berarti peringatan wettu ajajiangeng. Iyanaro hari Senin 12 Rabiul Awal. Iyako makkedai maulid, iyako makkedai maulud berarti taunna, orangnya yang dihadirkan. Jadi ciddi mabbicara wettu, ciddi mabbicara tau. Iyako wettu jaji makkedai peringatan maulid. Iyako taunna makkedai maulud. Makanya Ogie de tu nengka nakkeda mammauli, makkedami mammaulu. Nasaba nabitta naperingati, tennia wettunna. Nah. Jadi, tapi engka to pasalai maulid itu. Ka makkeda bid'ah. Iyako engka makkeda maulid itu bid'ah, keliru. Karena maulid itu takbir, tennia bid'ah. Anu napattentu Puang Allah Ta'ala Nabitta jaji hari Senin, 12 Rabiul Awal. Itu takdir. Cuma kalau diperingati, nanti hukumnya bisa berubah. Weddingngi mancaji hukum. Pada sitongenna pisoe, dega hukumna, tapi yakko ipakei maggere saping karoba, sunnai. Tapi yakko ipakei mancangi minnaui lokana tauwe, harami. Namo kacae makoto gelas juga begitu. Yakko ipakei minum air zamzam sunnah, tapi yakko ipakei minum minuman alkohol, maka dia haram. Jadi fungsinna mi. Maulid, iyako ipakkeguna aga ipigau, massidekka, mangkalinga baca Quran, mangaji ronna, mangkalinga ceramah, silaturahmi, kemudian makan-makan, semua sunnah. Jadi makanya peringatan maulidnya itu sunnah perbuatan di dalamnya. Iya. Tapi iyako mallagai tello tauwe. Iyana riaseng mammaulu-maulu. Tau matoa mallagai tello. Tapi macca panitiae napabbiringi burane monri. Supaya tidak diperebutkan. Iya, kuncinya kan di situ. Jadi makanya mudah-mudahan ini acara maulid, engka dua tellu matu paddisseng wedding talolongeng berkaitan dengan ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba iyatu yala boko temmawari, iyatu embere agae ko mai cappu mo sesso. Tapi yang harus kita ambil adalah ilmunya. Barakka. Pekko carana lolongeng ya salamakeng lino akhirat. Iyako meloki salama, kaiyasengngi je tau salama, tau tama suruga to. Jadi iyako meloki salama, dua kuncinya. Nomoro siddi pammase, nomoro dua syafaat. Iyami kuncinna dua. Iyako pammase, jalurna Puang Allah Ta'ala. Iyako syafaat, tabbage. Engka syafaatna Korangnge, engka syafaatna ulamae, engka syafaatna nabitta, tabbage dua to syafaatna nabitta. Engka syafaat khusus, engka to syafaat umum. Iyako syafaat khusus, de natama naraka niewai. Ijempu tama suruga, ipaleppang minung okko Talaga Kausar. Itu syafaat khusus. Iyako syafaat umum, okkopi naraka, nappa nabitta mallau lisu tama malai, napatamai suruga. Makanya orang yang pertama membuka pintu surga adalah Rasulullah. Tapi yang menutup terakhir juga beliau. Biasa ki runtuk pengurusu travel haji. Ko laowi umrah tauwe. Alena decco yoloi engka ko bandarae, alena decco paccappurengngi menre. Makko lebba tu nabitta. Naurusu maneng jolo, menre manengpi, tama manengpi suruga umma'na nappa nabitta. Tapi Nabi bolak-balik, caranya mengurusi umatnya bukan hanya di dunia sampai di akhirat. Iya, syafaatna tu nabitta, okko tau medosae, tania tau makanja'e bawang. Jaji namo orang yang berdosa itu juga diberi syafaat. Iya. Pa okkoni naraka nappa yala. Engka tau de nantama naraka ni yawai. Syafaat khusus asenna iyatu. Iyako syafaat Al-Quran, sepakat ulama memang membentengi. Iyatu lainna Korangnge tu. Iyako Korangnge de metto napatamai tai ko ri laleng. Nabendungi. Makanya namokko ki buru'e, iyako meki salama, tapalai Quran Suratul Mulk, Tabaraka. Deni calla tai iyatu ko napala'mu iyatu surah itu. Nasaba makkeda Nabitta surah Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Jaji engka dua surah, aja tasalai mani tabaca. Istilahnya ko weddingngi tarutinkan setiap malam. Dua surah. Yang pertama Suratul Mulk, yang kedua surah Toha. Iyako Suratul Mulk itu sebenarnya untuk perisai dari azab kubur. Iyako surah Toha supaya jasadnya orang itu bisa dijaga. Iya, ko makkeda to panrita, orang yang membaca surah Toha sebelum masuk subuh, Ku macawe tama subuh nabaca Toha, itu tidak akan hancur jasadnya ketika dia wafat. Itu barakah. Di dua surah itu. Iyami ko pappasempo dalle, pattola bala, Iza waqa'atil waqi'ah dengan surah Yasin. Iyami ko de namettenna keluargata, surah Ar-Rahman, katoto lima pangewa sibalakkaina jaji mati anakna. Biasa begitu. Esso-esso mappangewa tapi jaji mati anakna. Makanya surah Ar-Rahman diberikan ketenangan. Makkeda malampe ladde, Ustaz. Dulu baca maneng itu. Ada doa. Nabi mengatakan, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali, Allah akan menghembuskan hawa dari dalam surga, langsung masuk ke dalam kalbunya. Itu hadis Nabi. Jaji engka paddoangeng tu ibaca akkatellu atau akkapitu, nawerrungengngi hawa Puang Allah Ta'ala pole ko suruga, tamo ko atinna tau mabbacaero. Sehingga namo pekko sumpa'na pappeneddinna tauwe, tetap tuli tenang karena ada hawa surga di dalam dirinya. Itu hadis Nabi. Doanya pendek. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Iya. Itu syahadat pammulangnya sana. Tapala'mu ero to? Hah? Tapala'mu, Bu? Alhamdulillah. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Iya. Iya makanja ko to pura massempajang parellu, ibaca akkatellu atau akkapitu. Iya ko de tulle pattungkeki sempajang parellue, iya nabawa ko puraki massempajang mangaribi, sibawa puraki massempajang subuh. Apa iya ko mangaribi tu najami gangka subuh, iya ko subuh najami gangka mangaribi. Jadi, sitare iya tu dua wattu. Jadi, idi mani bawang. Tausahakangngi, jadi tausahakangngi okkoro tabaca. Engka to tau panrita massuroangengngi, makanja ibaca ko to melo matinro. Tapi kega wettu makanja ladde, iya ko masussai pappenedding. Ibacani iya. Iya. Saya rehat sejenak, saya ucapkan selamat datang kepada Bapak Bupati Barru beserta seluruh rombongan. Kita doakan beliau mudah-mudahan senantiasa diberi kesehatan. Insya Allah. Dan, Masya Allah. Iya. Iya. Alhamdulillah. Jadi, itu doa yang sederhana, tapi sangat besar manfaatnya. Luar biasa manfaatnya itu. Usahakangngi, ko weddingngi diamalkan. Anak-anak kita juga bisa mengamalkan itu. Makkedani tu te syahadat pammulang. Ko makkeda syahadat pammulang berarti syahadatnya ruh. Itu raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Saya pernah dapat satu kitab yang doanya beda, tapi hampir sama. Engka tambahanna, raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wattiba wa rasula. Ada tambahan. Jadi menggunakan kalimat wattiba, sama itu doa, ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wala ta'atik. Saya pernah dapat di satu kitab, doanya beda. Ya musabbital qulubi wal absar. Jadi itu ada dua. Ya muqallibal qulub dan ya musabbital qulubi wal absar. Ketika saya tanyakan ke salah satu mursyid tarekat, ternyata ya musabbital qulubi wal absar itu untuk mata batin. Jadi iya kanja'na, tama iyaro dua tapake ro. Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wala ta'atik. Kemudian tulangi, ya musabbital qulubi wal absar, sabbit qalbi ala dinika wala ta'atik. Jadi itu ada dua. Jadi ya ko meloki ipakanjaki mata batin bisa diberikan kemudahan, imba dia memudah memahami, itu dipakai. Ya musabbital qulubi wal absar. Jadi itu ada dua itu. Dipakai dua ya aja nasi ini. Biasa kan ya muqallibal qulub. Itu kan Allah yang memegang hati. Iyanatu ampai de nawedding to sombong, Pak. Namoto massempajang de to nawedding to sombong. Magalaki lao mabbere jama aja to sombong. Marpalaki korang, jangan sombong. Jagoki maccarama, jagoki aga, jangan sombong. Kenapa? Karena tidak mungkin kalau bukan Allah. Tabayangkan, masagi massempajang ko de nalengi teppe Puang Allah Ta'ala. Naniga makkatenni teppe'e Puang Allah Ta'ala. Iya ko naleggai teppe'e Puang Allah Ta'ala, tidak mungkin massempajang. Tidak mungkin. Iya ridi megai gagatta, megai ga waramparatta, aja takkada sogi memang, tidak. Tidak mungkin sogiki ko dega jama-jamatta. Dan iyaro jama-jamatta pole kenre, dena mungkin pole ko idi, apa tennia dipabarre idi. Dari mana uang? Allah yang mengarahkan orang belanja ke kita sehingga kita bisa mendapatkan rezeki. Magi na mega engka hakna tau ko idi. Nasaba memang bukan kita. Eganna mo pabbalu, ko pabbalu bahan bangunaki, eganna mo pabbalu bessi, eganna mo pabbalu semmeng. Magi na ko idi tau elo melli. Karena Allah yang mengarahkan rezeki ke situ. Namo maga rajanna tokota, ko de naitai tau, de nalote mabbalanca. Karena rezekinya tidak diarahkan ke situ. Jadi niga marahkan iyaro. Pejabat juga demikian, jabatan yang diberikan. Eganna mo tau macca, tapi kenapa Allah takdirkan ke kita? Itu karena memang diberi amanah. Semua. Jadi de nawedding sombong tauwe. Aja takkada macca memang amaga, tidak. Sekali saja dicabut, selesai. Kan itu kuncinya. Makanya syukuri setiap pemberian Allah. Makanya kami tutup padongan Nabitta. Ya Rabb, panggil umatku menghadap dalam keadaan bergembira, dalam keadaan senang. Tapi kalau dia tidak datang dalam keadaan senang, maka panggil dia dalam keadaan susah. Ullirengnga ri wettu manyamenna dan dalam keadaan senang, panggil dia. Tapi iya ko de nalao, olli masussai. Coba, olli manyamengngi, ko de nalao, olli masussai. Iyanatu ampai ko napojiki lakkaitta, aja tasakka kedo. Ko makanjai keluargae, aja to kedo salah. Paddua tu jama-jama makale. Sakka kedo si, kedo salah si masalah kedo. Iya. De napada tu. Jadi aja tasala kedo, aja to takedo salah. Yasengnge sala kedo tuli maccukke. Magala makkebbi, magala maccet. Itu yaseng sala kedo. Ya ko kedo salah, ya se'na na iyaro. Ya, jadi sisala tu. Itu bicara ogi. Pada mui ko makkeda mangoa sibawa macecceng, sisala. Iya ko mangoa, iyanatu magala macecceng, iyanatu lolo taccedde. Pala'na lette taccedde, nangakki gaganna te taccedde, mako tu, iya tiaseng macecceng. Tapi iya ko langsung nangaui gaganna te, iya tiaseng mangoa. Iya. Maperri sibawa kasiasi de to tu napada. Iya ko makkedai tau maperri, berarti iya tu tauwe mega gaganna, pappeneddinna mi macipi. Iya ko makkedai kasiasi, de memetto gaga. Jadi yang kena, makanya surat keterangan kurang mampu sebenarnya itu diberikan kepada tau, tania tau perri, tau kasiasi. Apa yasengnge tau perri engka motoro'na meloi mangoto, tau perri itu. Iyanatu maderri mabbulawa lo tarima BLT. Iya, iya maneng natu makkibua surat keterangan kurang mampu peddiri ulunna Pak Desa, si Bapak Camat. Iya, iya ko millau dongi melo sogi, sisenna pendataan mangaki tau miskin. Malasa ulu memang malaikat e tataro. Iya, begitu. Iya kan? De namanya cappu iya tu. Apa tau perri iya tu cappu. Sebab de metto na bahkan maderri engka tau makanjai bolana, na bolana ro tau kasi-asi, tapi toli macipi pappeneddinna nasedding. Tau perri asenna iya tu. De to na perlu ibantu tau make tu, Pak. De, apa pappeneddinna mi, memi suro millau doang iya tu. Iya. Iya ko tau kasi-asi melo memeng tu manre na de gaga. Biasa tau make tu de na memang illau, matana. Iya. Makanya penting juga memang ini sampaikan. Itu waramparatta engka hakna tauwe. Aja na idi mana manre. Sakka, baru ini yang sangat dikenal dengan zakatnya luar biasa. Itu Pak Bupati termasuk orang yang sukses mengelola itu dengan Baznas, luar biasa. Makanya mabela to tu balae. Iya nasakka makanja, passidakka makanja, mabela balae. Iya. Iya na makanja mo iya tu. Kan makkoiro. Api, de nakkanre api ko makanja isekkae, na iya tu api roppomi natunu, na iya ko mapaccingi, de nanre. Kan makkiro, wasa makkeda passui sekka, na mapaccing, berarti leggai, demi nakkeda te, leggai roppona waramparammu na mapaccing. Makanya itu sekka e carepa, iya ku ileggai mapaccing, de name nanre api, Pak. Iya mi ko megai roppona tu nanre api. Iya, jadi no paccing mo waramparangnya salama. Itu bakkuncinna. Ita igare Nabi Ibrahim e. Iya ku ipalennakang anre ko bainena, de nanre anrewe ko dega tau kasi-asi nasibawang. Nasuroi jolo iyaro tau kasi-asi manre, manre pi nappa manre to alena. Iyanatu ampai disebut Khalilullah, nasaba tau liwa bessana. De nanre gagai ko de na berengi jolo, nasidekka, nasidekka. Apa yang terjadi? Laiyappengi tamo ko apie, 40 essona 40 wenninna de nanre api. Na iya tu api sipa'na mi mattunu. Iya ko de gaga iyaro weddingnge natunu, na de nanre. Namo lete api ko coppo bolata de to nakkanre ko de metto ga roppo. Tapi namo tauwe mi mattunu ko engka roppo lari tollo ko tu. Iya makkiro. Itu kuncinya. Makanya di situlah pentingnya zakat dengan sedekah. Iyanatu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iyatu passidekkae natola abalae. Iye, natola. De nakkeda Nabitta napateddeng, makkedami natola. Iye, iya ko menghapus bala berarti teddeng. Iya ko manola napalessewi. Nah, iyanatu ampai biasa engka tau katulu-tulu nakenna musibah. Sebenarnya itu sudah ditakdirkan memang. Cuma engka mi agaga napigau sehingga Allah sampaikan dalam bentuk mimpi, bukan dalam bentuk kenyataan. Tetap dia rasakan tapi tidak merusak. Iya makkiro, iya pakanjaki passidekkata, aja tamasekke. Paya ko mabessaki tu, wekka waramparang. Makko tita sappani gare ko, okko baru tau sekke, engka ga madeceng. De tu gaga. Nappa nia tu tau sekke, de ga tau poji, apa namo tau sekke cecca toi. Iya. Iya nengka tau masekke, namo tau sekke cecca toi, nasa sekke pati anu pada liwa pi alena. Iya. Jadi, iya ko mabessai tauwe, Pak, de gaga, iyanatu ampai, namo ko engka tau engka jana 10 taung mancaji parema, siminggu mi mabbage-bage, tappa yangga tau kanja. Makitu. Iyatu ampai mega caleg de na terpilih. Apa 5 taung itu lima bantu, sisenna engka terakhir langsung tu lima bantu 5 ngesso, langsung napilih nasaba makko memettoi. Engka donna Nabitta, dan inilah yang dipakai sebenarnya. Engka donna Nabitta. Aga paddoangenna Nabitta? Eh Puang. Oke. Eh Puang, talengngi kesempatan millau doang tau pattarimai passidekka. Jaji tennia tau massidekkai isuro millau doang, tau mattarimai mi passidekka. Magai, mitaui Nabitta narekko riai tau massidekkae. Nassabari de nitarima doanna. Sehingga nabalei, tau mattarimae Puang millau doang. Nasaba degaga tau mattarima passidekka ria. Degaga. Satu. Yang kedua, nabalesi Nabitta, "Eh Puang, talettui pahala, alengngi appalang tau engkae pariorennui ummakku. Berikan pahala kepada orang yang menggembirakan umatku." Jadi, yako engka tau massidekka ria, namillau doang tau mattarimae, na de ditarima doanna. Nasaba mungkin ada dosanya banyak yang menghijab doanya. Tapi tette iyatu tau massidekka lolongeng appalang. Appalang aga nalolongeng? Tania appalang passidekka. Pahala menggembirakan umatnya Rasulullah. Nasaba degaga tau yaleng passidekka de namario. Talenni gare lipa tau e tanami cawa-cawa. Itu. Iyanatu ampai okko agamae dilarang bersedekah yang diikuti kata-kata yang tidak baik. Aja takkeda engka boleh, ban lagi kalau Abu Millau, itu ndak boleh. Karena menyakiti perasaan. Jaji namo degaga appalanna passidekkata, misalna massidekkaki, dega appalanna pole okkoro, karena ria, tidak ada pahala. Tapi marioi tau talengnge passidekka, lolongengngi appalang, taniami appalang passidekka, appalang menggembirakan umatnya Rasulullah. Itu hebatnya Rasulullah, mengcover semua kebaikan umatnya. Ipe makkeda ko tamaki neraka, macilaka tongengi. Apalagi panitia maulid, ko tamai neraka, macilaka. Iya, malaikat Nabitta. Nah, yang dibutuhkan kan dua. Syafaat mina pammase to. Pammasena Puang Allah Ta'ala, jalurna ero, rahmat Allah. Iyanatu ampai ibadah tabbagi dua maneng. Engka wajib, engka sunnah. Sholat fardu, ada sholat sunnah. Puasa wajib, ada puasa sunnah. Syahadat wajib, ada sholawat sunnah. Haji wajib, ada umrah sunnah. Zakat wajib, ada sedekah sunnah. Magai, tabbagi dua. Iyaro wajie lari lokki pammasewe. Iyaro sunnah lari lokki syafaat. Iyanatu ampai satu-satunya nabi yang bisa memberi otoritas syafaat nabittami. Nasaba alenami yaleng otoritas ibadah sunnah. Yaleangngi ka degaga. Iya nakkedana perintah Puang Allah Ta'ala, de nakkeda perintahna Nabi Musa, iya de. Memang perintah Allah. Langsung turun. Hanya Musa yang menjalankan. Tapi iya ko Nabitta tidak, engkani lau, alengnga puasana Nabi Daud, alengnga puasana Nabi Adam, alengnga puasana Nabi Musa, nillau maneng, alengnga keutamaan yang dimiliki Nabi Syam'un, nillau maneng ero. Iyanatu ampai di mega ladde ibadata. Engkani puasana Nabi Daud, puasa, mappuasa sesuai baja buka, mappuasa sibajanna buka sibajanna. Kemudian engka to puasana Nabi Adam, shaum min ayyamil bid, puasa putih asenna, tellungesso lalenna siulengnge. Puasana Nabi Adam iyatu, wettunna yaddempereng pole suruga nateppa ko lino, mabolong maneng alelena nataro dosa. Mappuasa tellungesso. Hari pertama sepertiga badannya putih, hari kedua dua pertiga badannya putih, hari ketiga puasa seluruh badannya jadi putih. Makanya disebut puasa putih. Makkedai Nabitta, "We, makanja, nasaba nalegga dosa. Aletti ummakku." Iyanatu nakkeda Nabitta, "Nigi-nigi mappuasa tellungesso lalenna siulengnge, 13, 14, 15 ompona ulengnge, maka padai ko mappuasai siuleng bujuru." Iyatona tu nala tai puasa awet muda. Iya nengka tau melo malolo pulana, suro mappuasangngero. Tapi idi tomatoa aja nah, matoa pulana ki matu. Itu salah satu. Yang kedua juga kalau mau awet muda, appuasangngi esso jajiangetta. Pada Nabitta, nappuasa hari Senin. Ya, Nabitta kan mappuasa Sining apa Sining najaji. Iya, ku idi ko esso Araba tajaji, appuasa Arabani. Iya, ko Kamisi tajaji, appuasa Kamisi ki. Tetapi tetap puasa Senin. Sebab iyaro hari Senin, hari kelahiran Nabi. Iko yappuasangi kita puasa hari kelahiran Nabi, itu sunnah selamanya. Tapi tacciori Nabitta mappuasangngi esso jajiangeng supaya de nakenna kilasa. Makkeda gurutta Kiai Hamid Pasuruan, almarhum almaghfurlah, Nigi-nigi mappuasangngi esso jajiangenna, de nakennai lasa makaleleang. Termasuk asam urat, kolesterol, insya Allah. Iya. Bahkan ada yang mengatakan tidak kena penyakit kanker itu. Jadi, tasappani esso aga tajaji. Makanya Nabitta katellumi itu malasa dalam seumur hidupnya. Dikenal itu hanya tiga kali sakit. Makanya sunnah itu sebenarnya kan, makanya itu ulama hadis tabbagi dua. Makkeda iyaro Pak Nabitta itanai, magi tappuasa Sining. Makkeda Nabitta nasaba esso Sining ujaji. Apa kene Salasa najaji Nabitta mappuasa Salasa. Kene Araba najaji mappuasa Arabai. Cuma kebetulan mi Sining najaji, jadi dia puasa Senin. Makanya esso aga idi tajaji. Iya ko esso Araba, appuasa Arabaki. Iya ko Sattu, appuasa Sattuki. Jaji eccori Nabitta mappuasa, mappuasangi esso ajajiangetta supaya de nakennaki lasa makaleleang. Nah, iya. Tapi tetap puasa Senin, makkeda magi nengka. Itu puasa sunnah kelahiran Nabi. Jadi satu hadis, dua amalan. Itu kuncinya. Kemudian, iyaro Nabitta, Pak, Bu, de nagaga tau pada batena makkareso melo passalamaki. Nakenro-kenroi onrong wedding tassala umma'na, okkiro monro sappa laleng supaya weddingngi salama. Kega wettu? Sakratul maut. Degaga tau mate, melo mate, de namasessa sakarat. Apa degaga tau, ko tau mo, tette narasakan yasengnge sakarat. Makkedai Nabitta, "E Puang, untuk sininna peddina sakarat e, ale manengnga, ajaga tataroangengngi umakku. Taroni arasai." Aga naseng Puang Allah Ta'ala, tidak ada kematian, tidak ada sakaratnya Muhammad. Tapi khusus untuk umatmu itu menjadi rahmat. Upancaji pallegga dosa ri sesena. Iya. Makanya iya ko engka imang ipamada tellungesso aja mota makkeda imaccilaka, ipaccingi mitu. Iya ko engka paboto cedde cinampa mi madang namate aja takkeda salamai paboto e. Mage, laiwala memanni decenna imonri pi diganroso. Iya, aja tasalah paham. Itu kuncinya itu. Iya, makitu. Pa engka tu to iyale memanni okko lino makkeda de, wala memanni. Katu decenna. Okko pesso ri monri matu diganroso. Iya, engka to tu tau paccingi memanni okko lino, iya matu okko esso ri monri, salama. Iya. Makitu, jaji aja takkeda magi, je rustase na madang maka sessa, itu menghapus dosa. Kemudian, kenrosi laleng kubur, onrong kaminang macipi, makanya nillaui Nabitta, apa yang dilakukan? Ada tiga itu. Yang pertama, perbanyak sedekah supaya kuburan itu luas. Yang kedua, baca Al-Quran, termasuk Suratul Mulk, itu perisai dari azab kubur. Makanya disebut surah Al-Munjiah. Kemudian yang ketiga, engka to tu sempajang sunnah. Asenna sholat sunnah tahwini sakratil maut. Wenni Jumani pigau. Iya ko puraki massempajang mangaribi, akkaddeki massempajang sunnah mangaribi ba'diyahnya maghrib. Dua rakaat. Rakaat pertama sesudah Fatihah, baca Izazul 15 kali. Rakaat kedua juga membaca Izazul 15 kali. Tellu gunana, ipasagenaiyangngi kiburu'na, ipaponcoki titian siratal mustaqim, dan dimudahkan ketika dia menghadapi sakarat. Itu namanya sholat sunnah tahwini sakratil maut. Dan itu hadisnya hasan. Biasa mo tajama? Ha? Depa nengka. Cicemmi siminggu, iyami ko wenni Jumai. To purana massempajang mangaribi, sudah berdoa, makkedani massempajang sunat mangaribi. Sholat rawatib mo, tapi iniakangngi sekaligus tahwini sakratil maut. Tapi penguppuna deni tolai. Izazul rakaat pertama 15 kali, rakaat kedua juga 15 kali. Itu di malam Jumat. Itu ipaponcoki siratal mustaqim. Tapi yakko meki lalo koro ipaponcoki, yakko ciaki lalo engka. Ciaki gallo koro. Makkedai Nabitta haddesan. Ada orang baru berjalan kepada mahsyar, nappai laigiri telloko mahsyar, engka memenni malaika'e jempui, deni bawa loko timbangangnge, dijemput khusus, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la, di tempat yang sangat tinggi. Niga suroi? Puang Allah Ta'ala suro langsung. Jaji engka tu tau, Pak, nappai mallala lokko padang mahsyar, naijempu okko malaika. Ada. Niga iyaro? Tau massidekka. Naseng Nabitta, de nissengngi makkeda niga nasidekkai. Tau isidekkaiye, de to nissengngi makkeda niga sidekkaiwi. Coba, tullega kira-kira? Magampang mo. Carana mi podangngi. Laoki okko pondok pesantrengnge, cawe ko pondokna gurutta Mangkoso macawe. Ada pondok DDI banyak pondok pesantren. Laoki okkoro makkutana ko pembinana. Engka ga tau pakkere okko, engka fakir miskin, engka anak yatim. Engka ga tau okko tomatoanna kasi de namampu passikola anak. Yako makkedai engka, tapodangngi gurunna, aja namupodangnga asenna. Aja to mupasiruntuka taunna, tapi aja to mupodangngi ero nanae makkeda iya bantu. Ndak usah lihat fotonya, ndak usah tahu namanya, aja tasiruntu. Talengngi bantuan pembayaran sekolah sampai dia selesai. Idi bantui gangka selesai, tapi aja titai taunna. Aja to tissengngi asenna. Iyanaro yaseng tau massidekkae de nissengngi makkeda niga nasidekkai, tau isidekkai de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Iyako engka tau makkoro batena massidekka naseng Nabitta, nappai mallala lokko padang mahsyar, laijempu nyokko malaikae, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la, di tempat yang sangat tinggi. Iyami ko mappasipulung anak yatingngi pada cale'e, nappa nalengang pello, nappa nasoting, laiparessa mopa iyatu. Depa nalolos. Iya. Iya ko meloki lolos, iyaronna aja tissengngi makkeda niga tabantu, iyaro matu nanae ko salasaiwi, ko sikolae, takko berhasil, siruntuki, de nengka nirisseng makkeda iya bantu. Itu amal rahasia. Fungsinna iya amalae. Narekko engka tau melakukan amalan seperti itu, makkoro batena makkamala. Iya ko engka lasanna, angka tangan dottoro'e. Makkeda iya tu lasamu dega pabburana, assempajang sunna di dua rakang. Okko suju paccappurengnge tillau memeng. E Puang, engka passidekka upigau makkoe, degaga willau sangadinna barakka'mu Puang. Talengnga barakka'na passidekkaku e, tapasauka pole ri lasakku. Iyana riaseng bertawassul dengan amal soleh. Iya, jarang tau punna iya tu, Pak. Iya ko iya tu tanpa nama 100, karena Allah 500, sai tallawa maneng. Marejji mopa. Iya ko meloki degaga jelawai jalurna, itu tadi. Itu rahasia. Jadi engka, mesti engka amalatta makkoro, amal-amal rahasia. Orang tidak tahu. Aga amal rahasiana Nabitta? Memberi makan kepada orang Yahudi yang buta di pinggir pasar. Jaji iyana ele Nabitta, loi pasae. Kadang beli roti, kadang beli makanan, nappa lo timpui engka Yahudi buta. Yahudi buta, tapi iya Yahudi ewe buta tommi de nakita. Tapi iya ko itimpu yokko Nabitta, ina makatoe ga bicaranna. Tuli iya toro napo hembo, upasakko, aja lalo muaddepperi yasengnge Muhammad, tau patujana iyatu. Bahaya ladde, padahal iyaro timpu engngi Nabitta. Tuli iyamiro napau, aja lalo muaddepperi iyatu Muhammad, passehere iyatu, dega tau salama ko itu sibawa iyatu, nappani bawa paham makalelle aja iyatu. Salah-salahnya iyatu, iya pidi makkeda aliran sesat iyatu, aja lalo muaddepperi. Iyaro Nabitta tuli makkeda bammi, iye, napanre toni. Kadang dia mengunyah makanan sampai halus, baru nalengi onna tauwe natimpureng tau matoae. Tapi toli toro wasiatna setiap hari, aja lalo muaddepperi Muhammad, tau pajana iyatu. Tapi Nabi tidak pernah berubah, selalu memberi makan kepadanya. Nasaba nessa kada tau buta, de to nissengi makkeda ya Muhammad. Jadi itu napanre. Tapi mate Nabitta, sahabatnya menggantikan. Nappai sisa wettu anre los timpui, naisseng memeng iya tau butae makkeda tenniana iya tau timpui ngasos. Naisseng, tappa nakkatenni limanna nakkeda, "Niga iko?" Makkeda, "Magai?" Naseng, "De, tennia iya maderri panreka, panreka makkokkoe." Naseng, "Tennia memeng. Apa iyaro tau panreko, mate." Mate. Tapi makkutana makkeda, "Ana wa muissengngi makkeda tennia?" Naseng iyaro tuli timpuengnga, makanja batena. Iyako natimpuka ko puamma pianreku nappa sinalengnga. Iyana iko namakke mamopa nakasi musorong. Depa wamma inang kasi mualengnga tau matoa. Tena nulle manre na makaddo. Kadang dilembutkan. Iye nasengi ko nasitonra-tonra bawah batemu timpuki. Engka simujujukang iyanaro nakai tenniana iye. Iyana ripodangi makkeda iya tu timpu inna sosso Nabi Muhammad asanna. Di situ dia baru menangis. Kemudian dia bersyahadat. Iyanaro Nabitta niaseng rahmatan lil alamin. Inilah yang coba dipraktekkan gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar. Ketika Paus Paulus datang di Jakarta, dia hanya mencium keningnya sebagai penghormatan, bukan sebagai penyamaan akidah. Karena Rasulullah itu rahmatan lil alamin, bukan rahmatan lil muttaqin, bukan rahmatan lil muslimin, bukan rahmatan lil mukminin, apalagi rahmatan lil partai. Tania. Iya, itu rahmatan lil alamin. Makanya siapapun, orang Yahudi pun dia suap. Tapi saya melihat status kemarin, engka bikin status, Imam Istiqlal sudah 100% masuk neraka. Itu ada yang begitu. Makkadaka, orang yang membuat status ini, tau dena maulu. Ada nissengi sejarahna Nabitta. Kemudian yang kedua, makkadaka, bikini tuo mopi ni ya tauwe wettunna engka Nabitta sibawa Nabitta. Wettunna natimpu Nabitta iya Yahudiewe, pasti makkeda tottamai ranaka Nabi Muhammad, mana kada timpu Yahudi. Gurutta hanya mencium keningnya, kemudian itu dianggap sesuatu yang salah. Itu tidak. Islam itu harus rahmatan lil alamin. Iya. Aja na pada-pada tabawa selleng semua, tapi akidah tetap tidak boleh goyah. Aja na berubah akidah, apapun itu, jangan diperjualbelikan ini. Tapi untuk kemanusiaan tetap saling berbagi, silakan saling membantu, tapi akidah tidak boleh digadaikan. Itu kuncinya. Iya. Kemudian, upasengi ale malebbina Nabitta, siddi aga-aga ko meloki, siddi aga-aga ipigau, tellu barakka'na, aga salawat. Satu-satunya ibadah yang mendatangkan tiga berkah, itu cuma salawat. Nomor siddi, yakko makkedaki, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Akkacicang nawalai Puang Allah Ta'ala 10 pammase. Tapi makkedani tu ko haddesae, Allah dan malaikat bersalawat kepada orang yang bersalawat. Bettuangenna, Puang Allah Ta'ala massalawa lokko atanna, de nakkeda Allahumma sholli, tapi nalengngi pammase. Jadi cicemmi massalawa, 10 pammase nalengngi Puang Allah Ta'ala. Nasiddimi pammase pa, genna ipake salama lino akhirat, apalagi 10. Yang kedua, malaikat juga bersalawat. Aga salawatna malaika'e? Tennia Allahumma salli, tapi aga? Salawatna malaika'e millau lao ri Puang Allah Ta'ala supaya kita diampuni dosa-dosata. Jadi, iyatu salawa'e mengandung istighfar. Tapi tania istighfarta, istighfarna malaika'e lokku idi. Kega talebbireng? Idi ga istighfar atau malaika'e? Iya ko idi, wedding mopa tappangala. Wedding mopa talleppo, wedding mopa marejjing. Tapi iya ko malaika'e millau addampengengngi ri olona Puang Allah Ta'ala, fastaghfirullah. Itu kunci. Makanya, iyatu salawa'e pammase, illau addampengeng. Kemudian yang ketiga, aga tu barakka'? Engka malaika bawai lokko Nabitta, dikirim ke Rasulullah, dan Nabi menyimpan itu. Okko pi esso ri monri matu, nappa iyaro napake pangolo ko olona Puang Allah Ta'ala. Makkeda, "Puang, ummakku iye, engkai salawat," maka dia berhak mendapatkan syafaat dari Rasulullah. Iyanatu ampai tau massalawa'e tellu nalolongeng. Lolongengngi pammase, lolongengngi addampengeng pole ri malaika'e permohonan ampun, yang ketiga dapatkan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya ko degaga sikkiri wedding tabaca lengnge, salawat bawang. Aja na tapasiga, pokokna iya manna ro taganrusu. Nappa nia tu salawa'e, namo tabaca ka 50.000, de'to nabetti sarape. Iya ko kalimat la ilaha illallah nalliweng, maderri nabettu te sarape. Maderri ka nenna-nenna salah. Iya ko salawa namo tabaca matteru de nabetti sarape. Apalagi ko Asmaul Husna, Ya Latifu, Ya Jabbaru, Ya Qahhar, ibaca ka 71.000, maderri janga tau iya tu. Ko sala-salai, iyanatu namega pattareka, degagai gurunna jangeng. Apa pada ko manre pabbura de napake resep dokter, nemma bawammi. Makko matitu sikkirie, iyana degaga batasanna, bahaya to tu. Iyanatu namega tau jangeng. Makanya, iyako salawa namo tabaca siaga eganna, degaga pengaruhna. Degaga pengaruhna. Nasaba pede megai tabaca, pede megai pammase, pede megai dosa ilegga, pede itarongengi syafaat. Jadi ini mani, tapega ini. Makkeda kega na salawa Ustaz kaminang makanja, nomoro siddi ko hadis Bukhari Muslim, salawat yang paling sempurna adalah salawat Ibrahimiyah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ali sayyidina Muhammad wa barik ala ali sayyidina Muhammad wa ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ali sayyidina Ibrahim wa barik ala ali sayyidina Muhammad wa ali sayyidina kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Inilah salawat yang paling sempurna kata Nabi. Bukhari Muslim ini. Salawat Jibril, aga asenna? Salawat Ibrahimiyah asenna. Iyami ko meloki malai simple e, akkeda bani Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Iya ko iya maponco e, Pak, akkeda bani sallallahu ala Muhammad. Iyasenni salawat Jibril. Apa de'pa najaji ale mallahirenna Nabitta nisalawaki. Malaika ini massalawa. Iyanatu ampai bentuknya fi'il madhi, bentuk lampau, bukan fi'il mudhari. Iya ko fi'il mudhari, Allahumma salli, jaji mani Nabitta, nappai isalawaki iyaro. Iya ko sallallahu ala Muhammad, de'pa najaji tubuh kassarana, nappai nur najaji, naisalawaki memang ko malaika. Niaseng salawat Jibril. Iya tona tu nabaca Nabi Adam ku lalenna suruga. Wettunna melo gessai pangulutta Hawa. Maharnya adalah salawat 11 kali. Sallallahu ala Muhammad. Ya, ko engka hadere okkoe pembina pesantren atau orang yang membikin rumah, atau makkibua bola na cia jaji, engka makkibua masigi na cia jaji, makkibua pesantren, degaga tau mellau, de na mejaji, suroi baca iya salawat. Akkasisebbu siesso siwenni. Akkasisebbu. Namo nabage, 200 ko subuh, 200 ko loro, 200 ko assarai, 200 ko mangaribi, 200 ko issai, passaribu. Tapi khusus malam Jumat, aja tapisai. Assempajang sunnah hajjaki dua rakaat, satu kali duduk, baca 1000, nappai pake millau doang. Insya Allah. Ya ko mabbangun bola ki na terhambat tapake. Tapi aja tonro bawa bola de ga usahata. Masalah tu iya tu. Akibuat usaha. Ya, pesantren juga begitu. Insya Allah. Itu pondok pesantren Lirboyo saya dapat informasi menggunakan salawat itu. Iya. Ya nengka gaga tanah cia terala bacangi ya, tapi wenni Jumati dipake millau doang. Jadi wenni Sabtu, wenni Ahad, wenni Senin, wenni Salasa, wenni Araba, wenni Kamis, jadi itu millau doang. Ibaca bang sisa. Wenni Jumapi nappa to millau doang. Ipasipulungi gangka siminggu, nappa yonroi mangillau doang. Tapi 1000 setiap malam. Nengka gaga mai balu na cialaku, iyaro tapakeang. Janda cia tarala, iya to tipakeang. Deto gaga janda ko cia tarala. Deto gaga, Bu. Iya, iya. Tajaga pakanjaki memang ni je, Bu. Iya tu ampai aja tajanda panappaki mabbello. Pammakai ga tau wettunna engka lakkainna de najampangi alena, sisenna janda, puah, nappai liwa bellona. Pake di skincare, pake ni aga. Janda mani, terlambat ko. Alabaran no, niga suroi. Iya, ibu-ibu, jaga baik-baik suamita. Ite cedde engka si aroani. Iya. Oh iya, sipolo. Pito mana tu makkunrai munri katoni ro yase. Tajagai. Pak eganna lakkai ya mako penduduk laki, penduduk kan laki-laki perempuan 1:7. Bahkan ada mengatakan sudah lebih. Iya. Siddi aroane pitu makkunrai. Bayangkan di kare. Nengka hadde ubaca makkeda de nakama lino narekko de na 50 makkunrai siddi aroane. Itu perbandingan. Maga na kira-kira tantanganna aroanewe ko ciddi aroane na 50 makkunrai? Maga. Aja na to mabela mala dasar manu e na bawang. Ko lima manu. Siddimi manu lai magani. Tajagaini lakkaitta. Tajagaini. Aja lalo talampai. Patu biasa sandala mi ninna tauwe, ulaweng ninna tauwe, mako pa namo lakkai ninna tau. Jagai make kapang lakkai itu mako pa. Iya. Pala deke tu anak dara aja mo tamaselang. Masiri mopa. Iya tu janda bahaya ladde. Apalagi tu tuli mattito e goyang-goyang, oh, bahaya ladde tu. Apalagi ko tuli makkeda toni, "Aku pengen dimanja," dega. Mabo lakkaita, jagai lalo. Iya, makanya wanita idaman itu anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Insya Allah. Selamat. Iya. Kalau pakaiannya selalu bagus, anggun di ruang tamu, gesit di dapur, de noni pennewe, de nakiru bagina lakkainna, najaji wae pella. Pangka totu makkunrai ketemunna, tuli makkoni lakkainna. Demo pada pahang tuli monro di ma SMS, ma WA, bettuanganna lo makkibua wae pella jilo ni lakkai. Tuli engka mopi tuli caggillu, caggillu ngawe. Nangka baine makkoro apa tola siseng. Iya. Oke. Iya. Gesit di dapur, pokoknya de noni pennena. Najaji wae pellana. Kemudian seksi di kasur. Iya, berpenampilan cukup seksi bersama suami. Itu yang menyenangkan. Apa itu oroanewe syahwat? Napuni matanna. Iya makkunrai yo kido cilinna. Makanya itu makkunrai najago mota mabbote, na model magaretta laku to. Nah, iya miko makkunrai de macantik sabara ko. Ah, itu. Iya, makanya tapakanjaki bua, tajagai laloi lakkaitta. Makarejji tu, makarejji. Aroane makkokkoe. Iya, nasaba Nabitta napagguru mato. Katu carana Nabitta makkeda ko melo ijokka, sahabat ulama kita mata. "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Ajamaki tabawi limanna, sapu-sapu pali-palinna. Nappa talessa senyuman terindah. Nappa tapodakkeda salama'ki deng, utajengngi tu rewe maga. De nakakita-kita, namo leppang okko warungnge sigeri de to najilo matanna. Tuli makanja pakkitanna magai, karena laki-laki itu merekam pandangan itu selama 48 jam. Itu bahayanya fitnah wanita. Itu makanya disuruh menjaga pandangan. Iya kongkai pole, jempui masija. Nappa tudappi, aja namega pakkutana. Tudang, langsung tapodang, aga wakkibuarengngi sayang. Teh, kopi atau air putih? Iya, iya ko makkedai kopi, takkibuareng kopi, ko makkedai air putih, talenna air putih. Pura iyaro, tabaui sara'na nappa tapodang, istirahat ki deng, wakkibuarengngi jolo makanan. Maga tenna-tenna. Maka apa ika makkunrai de pernah tidak laki, kyo pole bangun apa kadang gaji. Manang kabaine na cau-cau wartawan. Pernah tidak ten mapeddi ulu. Iyanatu magi na mega roane na labbirengngi ko warkop e na iya ko bolana. Apa iya ko ki warkop e tanai pasang apa, Pak? Iya ko bolana, kyo pole. Ih. Itu kan penting. Makanya jadikan rumah itu adalah surga. Jadikan rumah adalah surga. Tuli manyameng yonroi. Iyatu Nabitta, iya kongkai pole Khadijah, napaliu lakkainna ko poppanna. Nappa nasapu-sapu ulunna. Gangka matinro Nabitta biasa mangero-ngero, tapi cinampami. Tidur hanya 10 menit, 15 menit, kemudian Nabi bangun. Karena tidur di paha istri itu lebih berkualitas. Makkedai ahli psikologi e, 10 mo menne matinro ko poppanna bainemu, itu lebih bagus daripada tidur 2 jam di tempat tidur. Karena itu terapi leher. Makanya pattinju e, ko purai mattinju na istirahat, yalengngi es batu ko cakkonna. Iyatu panna makkunrai adalah kulit paling lembut. Ketika ketemu dengan batang otak leher, itu langsung menterapi ke kepala, sehingga itu cepat tenang. Makanya tapaliu ko poppatta lakkaitta supaya teddeng stresna. Biasa mo, Bu? Biasa mo tapaliu lakkaitta ko poppatta? Oh, makunru memang. Gaga rapang. Iya. Sibalikanna, iya ko makkunraie malasa-lasa, stres, apalagi kalau mau melahirkan. Tappasanrei okko arota sebelah kiri. Itu menghilangkan rasa sakit sampai 40%. Itu disandarkan di dada. Iya. Makanya tajagai lakkaitta, tappaliu ko poppatta. Apa bahaya tu, kakang mata paliu ko panna. Jagai memang ni lakkaitta. Kemudian yang terakhir, saya wasiatkan dari semua, iya ko meloki rahmatan lil alamin, ciddi bawang, rahmatan lil alamin, manessa pammase ni ero, aga, aja tasussaiwi padatta rupa tau, iya banner. Jadilah rahmat. Ko imangngi, aja tasussai jamaata, maka lampe bacana cerroko mapeddi buttunna tau. Tatotu imang makkoro, aqimus shalah, Allah, lago-lago ni ka ditenre-tenre munri, makko de mopa namainga. Iya. Engka ni anak-anak e terri de mopa napaja. Iya. Masigi ri laleng engka tau maseka, de mopa monro lago, lago, lago. Aja rahmatan lil alamin, imangnge aja tasussai jamaata. Jangan terlalu lama dalam sholat. Jamaah aja to tasussai pu imang. Nappai tellu ayat nabaca toli moreni. Bettuanganna roko no. Iye. Agam si, Ustaz, aja musussai jamaah e, maccarama siapa aja, cakkaruku ni te demo pernah pajai. Kepaccarama makkatobba juma liwa ettana. Tassitengnga jang, tassijang makkatobba, padahal khutbahnya Nabi itu cuma 7 menit, 8 menit. Iya. Lebih bagus panjang sholat daripada khutbah. Kemudian, agapi, bapak-bapak, aja tasussai baineta, disuruh macam disuruh-suruh, de nele dibalanca. Apa engka tu lasanna makkunraie, namo genna pakkamajana sikolana anakna, namo genna balancana, ko degaga di cash nakatenni, de natenna pappeneddinna. Makko tiha. Makko aga, Bu? Makko. Namo degaga menelli, yang penting engka di nakatenni, tenang atinna. Namo degaga menelli. Tapi namo cukup mana kebutuhanna, na degaga di nakatenni, tetap tuli masussa pappeneddinna. Magai? Karena hitungannya wanita itu jauh. Tu matanre, matanre bata-batai, manukai, manukai, manukai. Ah, iyana tu namakai gaga-gaga nelli, melli penne ta 20 losi, tapi degaga napake. Okko maneng mi lamari itaro, engka maneng asenna, ko memang manre penne plastik inanrei. Reppai penne plastik na natolai hadiah rinso. Itu mitau ladda ko de nagenna pennena tu. Malli cere, mappa cere kristal, mappamula madenni gangka marajae. Cere lala-lala e, engka maneng ko tilarang, tapi cere sabo mi tu tuli napake. De napake iya tu ko lala lamari. Sabbo i cerena lao pasae tempele, padahal engka lala lamari make kadiga ipake. Wajujunna makkoto, ega patu ko lamarie. Botting sappisenna massaraga, botting bali bolana massaraga, botting siappisenna massaraga, botting siajjamanna massaraga, taccicang maneng mi napake. Mitau ladda tu ko de gaganna bajujunna. Ah, nappa ni ko mellau ka, metu lao bottingnge. Madosa tu, depa na jokka na madosa. Pako me pake wajunna nasa makkeda matu te tu iya mana napake, padahal de nakkada tau, alena mi makkada. Itu makko aja lo tasakka na misseng. Iya. Apalagi majelis taklim, mapeddi ulu. Gaga ulang-ulang melo massuro majjai. Makana engka majelis taklim mapeddi ulu sappa pajjai, apa de pernah leppa sarojaina yolo-yolo na kasi mejai. Gaga. Itu gaga koe. Iya maneng naro peddi ulunna lakkai. Iya, iya nampai tu Pak nangka lakkai masija mau bang, bainena tu masalah. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan, mudah-mudahan ada berkahnya, ada yang bisa kita petik. Satu hal yang saya sampaikan, jangan pernah meninggalkan salawat. Sesibuk apapun, bersalawat kepada Nabi. Magai, satu kuncinya, iya ko tulle siruntu e Nabitta, walau hanya sekali dalam mimpi, usahakan. Tapi caranya bagaimana? Makkeda to panrita pahakikie, ajjenne ko ko melo ko matinro, ajjenne niaka mematti jenne mujenne untuk siruntu Nabitta. Alai pakeammu makanjae, aja na sembarang, jangan tidur dalam keadaan telanjang. Pakai pakaian yang bagus. Bagusnya sholat sunnah hajat dua rakaat. Ko pura iyaro kiringangngi Fatihah Nabitta, nappa tabere sellengngi Nabitta. Tania salawat, bere sellengngi. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika ya Yasin. Ya salamu alaika ya Khatamun Nabi wal Mursalin. Ucapkan salam, kau setelah itu minta dia, "Ya Rasulullah, aku mohon kepadamu, aku ingin melihat wajahmu walau hanya sekali dalam mimpi, ya Rasul." Minta Rasulullah, minta, minta. 40 malam saja kau minta, mungkin yang pertama dia tidak datang, yang kedua dia tidak datang, tapi kalau kau memanggilnya 40 kali, pasti dia akan datang kepadamu. Kenapa? Karena Rasulullah sangat cinta kepada umatnya. Makanya mungkin kita panggil sekali dia tidak datang. Tapi jangan menyerah. 40 malam berturut-turut minta dia datang. Dan kata Nabi, siapa yang pernah melihatku sekali dalam mimpi, maka dia akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Nashhadu rabbana annaka antallahu la ilaha illa anta. Ba'asta Muhammadur Rasula basyiran wa nasira. qauluhul fasl, wa hukmul adl, wa sunnatihir rusyd, wa huwa bil mu'minina raufur rahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Maqbud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Yang kami muliakan dan kami takzimi para alim ulama, para tokoh masyarakat, para asatiz dan asatizah, para tamu undangan, terkhusus kami muliakan dan kami takzimi Kakanda sahabat Ketua Tanfiziyah Pengurus Cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Barru, juga sekaligus Kabakes Serakan, insyaallah. Terima kasih sudah bersilaturahmi pada siang hari ini. Yang kami muliakan dan kami takzimi alena to malebbita Bapak Kepala Desa beserta seluruh pejabat desa yang sempat hadir, seluruh tamu undangan, terkhusus panitia masjid dan ibu-ibu majelis taklim yang pasti 3 hari, 4 hari sebelum acara yang paling duluan sibuk adalah ibu-ibu. Dan semoga kerja kerasnya bersama dengan seluruh jajaran panitia diberikan hadiah keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan tiada lain kecuali kita mengharapkan juga syafaatnya Baginda Rasulullah. Mammagi-magi reso ta maneng napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Tania tu iyaro pantengnge, tania tu makanan yang kita butuhkan, yang lebih pokok sebenarnya adalah berkah dan syafaat Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Alhamdulillah, sitongenna iya wettu tinro. Dua tu tau marejjing caramai, tau cakkaruddu na tau maliwaseng. Dan pas-pas saat ini orang ngantuk dengan orang lapar. Saya pakai bahasa Bugis ya. Nappa ka tamo na iku dami menang kena bicara gitu, Ustaz. Alhamdulillah. Jadi, sitongenna iya ko to mabbicara sejarah, de'gaga tau maladde laiyala sennuangeng mappammulai ampena asenna kecuali ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan engka tau pura talitiwi makkeda siaga eganna aseng Muhammad okki lalenna lino, itu sampai dia bisa menemukan nama Muhammad itu sampai 6 juta orang. Asenna Nabitta Muhammad, yang tau menggunakan kalimat kata Muhammad okko asenna ada 6 juta orang. Onro ladde'na napurio rennu tauwe Nabitta. Eganna tau pake asenna. Yang kedua, eganna mopa mimpi jaji sebelum Nabitta dilahirkan sampai sekarang, na iyaro tau-tau heba'e sitongenna, degaga tau iperingati kelahiranna kalau orang sudah meninggal. Yang lain itu yang diperingati amateangenna maneng. Gus Dur diperingati haulnya. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, gurutta Kiai Haji As'ad, semua ulama, Soeharto diperingati haulnya, itu kematian. Tapi Nabitta tidak pernah diperingati kematiannya. Justru yang diperingati itu kelahirannya. Nah, iya ko to mabbicara kelahiran dan peringatan kelahiran, dua mi tau okko lino iperingati kelahiranna. Nomoro siddi Nabi Isa, Natal. Nomoro dua Nabi Muhammad dengan Maulid. Apa pura napasipulu tau panritae sininna tau linoe, yasengnge berpengaruh, makanja, macca, makurang atassalanna, napasipulungi 25 nabi dan rasul, engka lima nabi dan rasul yang memiliki sedikit kekurangan dan maega decenna. Iyanaro masuk ulul azmi, iyanatu Nabi Nuh, Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Isa, dengan Nabi Muhammad. Tapi iya lima tauwe laipasipulungi, Nabi Musa tongangi mega kanjana, tapi engka to kesalahanna. Nabi Nuh makkoto. Laisappani pede makurangnge kesalahanna, tapi kebaikannya banyak dan umurnya pendek. Ternyata dua-dua orang, Nabi Isa dengan Nabi Muhammad. Iyanaro ampai iyana dua tauwe iperingati ajajiangenna. Kelahirannya diperingati. Kemudian, untuk Nabi Isa, de memang topa namate. Iya. Jadi masalah ya. Iya Nabitta kan laba memang toni. Tapi iya Nabi Isa kan de pernah mate. Nasaba diangkat ke langit. Makanya memang kalau tidak diperingati kematiannya kan tidak masalah. Nasaba dia belum wafat. Karena dia di langit kedua. Pak onronna tu Nabi Isa, oke, langit kedua. Langit pertama Nabi Adam. Langit kedua Nabi Isa sibawa Nabi Yahya. Melo siumuru. Apa iya tu Yahya? Anakna Nabi Zakaria. Na iya piarai Maryam, indona Nabi Isa, Nabi Zakaria. Apa anak darai Maryam niala. Okko Nabi Zakaria, apa tau dega anakna, tau manang. Cuma barakka'na Maryam dan barakka'na mihrab e, okki lalenna onronna Maryam massempajang Nabi Zakaria nillau doang, yalengngi anak okko Puang Allah Ta'ala. Natu nakkeda ko Korangnge, "Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab," mattangangi tettong massempajang okki lalenna mihrabna, nangillau doang, "Rabbi habli min ladunka surriyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a." Millaui anak, langsung najawab Puang Allah Ta'ala, "Annallaha yubassyiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan minas sholihin." Jadi langsung ijanci. Iyanatu ampai makkeda to panritae, "Iyako meloko itarima doammu, onrommu massempajang pattette'i okko bolae, aja nakalette-lette." Pura sukki olona lamari, lo sukko benrena gulukase, lo sukko sadena sapribena, lo si, oh, maccanne. Akkibuako onrong khusus supaya magampang itarima doangnge. Iyana riaseng mihrab. Itu diajarkan. Kemudian, iyana ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam iperingati, dua istilah. Engka makkeda maulid, engka to makkeda maulud. Iyako makkedai peringatan maulid, berarti peringatan wettu ajajiangeng. Iyanaro hari Senin 12 Rabiul Awal. Iyako makkedai maulid, iyako makkedai maulud berarti taunna, orangnya yang dihadirkan. Jadi ciddi mabbicara wettu, ciddi mabbicara tau. Iyako wettu jaji makkedai peringatan maulid. Iyako taunna makkedai maulud. Makanya Ogi e detu nengka nakkeda mammauli, makkedami mammaulu. Nasaba nabitta naperingati, tennia wettunna. Jadi, tapi engka to pasalai maulid itu. Engka makkeda bid'ah. Iyako engka makkeda maulid itu bid'ah, keliru. Karena maulid itu takbir, tennia bid'ah. Anu napattentu Puang Allah Ta'ala nabitta jaji hari Senin, 12 Rabiul Awal. Itu takbir. Cuma kalau diperingati, nanti hukumnya bisa berubah. Weddingngi mancaji hukum. Pada sitongenna pisoe, dega hukumna, Tapi yakko ipake maggere saping karoba, sunnai. Tapi yakko ipake mancangi minnaui lokana tauwe, harami. Namo kacae makkoto, gelas juga begitu. Yakko ipake minum air zamzam sunnah, tapi yakko ipake minum minuman alkohol, maka dia haram. Jadi fungsinna mi. Maulid, iyako ipakkeguna aga ipigau, massidekka, mangkalinga baca Quran, mengaji ronna, mangkalinga ceramah, silaturahmi, kemudian makan-makan, semua sunnah. Jadi makanya peringatan maulidnya itu sunnah perbuatan di dalamnya. Iya. Tapi iyako mallagai tello tauwe. Iyana riaseng mammaulu-maulu. Sudah menguasai kekuatan. Tau matoa mallagai tello. Tapi macca panitia napabbiringi burane monri. Supaya tidak diperebutkan. Iya, kuncinya kan di situ. Jadi makanya mudah-mudahan ini acara maulid, engka dua tellu matu paddisseng wedding talolongeng berkaitan dengan ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba iyatu yala boko temmawari, iyatu embere agae ko mai cappu mo sesso. Tapi yang harus kita ambil adalah ilmunya. Barakka. Pekko carana lolongeng ya salamakeng lino akhirat. Iyako meloki salama, kayasengngi je tau salama, tau tama suruga to. Jadi iyako meloki salama, dua kuncinya. Nomoro siddi pammase, nomoro dua syafaat. Iyami kuncina dua. Iyako pammase, jalurna Puang Allah Ta'ala. Iyako syafaat, tabbage. Engka syafaatna Korangnge, engka syafaatna ulamae, engka syafaatna nabitta, tabbage dua to syafaatna nabitta. Engka syafaat khusus, engka to syafaat umum. Iyako syafaat khusus, de natama naraka niewai. Ijempu tama suruga, ipaleppang minung okko Talaga Kausar. Itu syafaat khusus. Iyako syafaat umum, okkopi naraka, nappa nabitta mallau lisu tama malai, napatamai suruga. Makanya orang yang pertama membuka pintu surga adalah Rasulullah, tapi yang menutup terakhir juga beliau. Biasa ki runtu pengurusu travel haji. Ko laowi umrah tauwe. Alena decco yoloi engka ko bandarae, alena decco paccappurengngi menre. Makko lebba tu nabitta. Naurusu maneng jolo, menre manengpi, tama manengpi suruga umma'na nappa nabitta. Tapi Nabi bolak-balik. Caranya mengurusi umatnya bukan hanya di dunia, sampai di akhirat. Iya, syafaatna tu nabitta, okko tau medosae, tania tau makanja'e bawang. Jaji namo orang yang berdosa itu juga diberi syafaat. Iya. Pa okkoni naraka nappa yala. Engka tau de nantama naraka niewai, syafaat khusus asenna iyatu. Iyako syafaat Al-Quran, sepakat ulama memang membentengi. Iyatu lainna Korangnge tu. Iyako Korangnge de metto napatamai tai ko ri laleng. Nabendungi. Makanya namokko ki buru'e, iyako meki salama, tapalai Quran Suratul Mulk, Tabaraka. Deni calla tai iyatu ko napala'mu iyatu surah itu. Nasaba makkeda Nabitta surah Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Jaji engka dua surah, aja tasalai mani tabaca. Istilahnya ko weddingngi tarutinkan setiap malam. Dua surah. Yang pertama Suratul Mulk, yang kedua surah Toha. Iyako Suratul Mulk itu sebenarnya untuk perisai dari azab kubur. Iyako surah Toha supaya jasadnya orang itu bisa dijaga. Iya. Iyako makkeda to panritae, orang yang membaca surah Toha sebelum masuk subuh, ko macawe tama subuh nabaca Toha, itu tidak akan hancur jasadnya ketika dia wafat. Tuh, barakah. Jadi, dua surah itu. Iyami ko pappasempo dalle, pattolak bala, Iza waqa'atil waqi'ah dengan surah Yasin. Iya miko de namettenna keluargata, surah Ar-Rahman, katoto lima pangewa sibalakkaina jaji mati anakna. Biasa begitu. Esso-esso mappangewa tapi jaji mati anakna. Makanya surah Ar-Rahman diberikan ketenangan. Makkeda malampe ladde, Ustaz. Dulu baca maneng itu. Ada doa. Nabi mengatakan, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali, Allah akan menghembuskan hawa dari dalam surga, langsung masuk ke dalam kalbunya. Itu hadis Nabi. Jaji engka paddoangeng tu ibaca akkatellu atau akkapitu, nawerrungengngi hawa Puang Allah Ta'ala pole ko suruga, tamo ko atinna tau mabbacaero. Sehingga namo pekko sumpa'na pappeneddinna tauwe, tetap tuli tenang karena ada hawa surga di dalam dirinya. Itu hadis Nabi. Doanya pendek. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Iya. Itu syahadat pammulangnya sana. Tapala'mu ero to? Hah? Tapala'mu, Bu? Alhamdulillah. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Iya. Iya makanja ko to pura massempajang parellu, ibaca akkatellu atau akkapitu. Iya ko de tulle pattungkeki sempajang parellue, iya nabawa ko puraki massempajang mangaribi, sibawa puraki massempajang subuh. Apa iya ko mangaribi tu najami gangka subuh, iya ko subuh najami gangka mangaribi. Jadi, sitare iya tu dua wattu. Jadi, idi mani bawang. Tausahakangngi, jadi tausahakangngi okkoro tabaca. Engka to tau panrita massuroangengngi, makanja ibaca ko to melo matinro. Tapi kega wettu makanja ladde, iya ko masussai pappenedding. Ibacani iya. Iya. Saya rehat sejenak. Kita ucapkan selamat datang kepada Bapak Bupati Barru beserta seluruh rombongan. Kita doakan beliau mudah-mudahan senantiasa diberi kesehatan. Insya Allah. Kan, Masya Allah. Iya. Iya. Alhamdulillah. Jadi, itu doa yang sederhana, tapi sangat besar manfaatnya. Luar biasa manfaatnya itu. Usahakangngi, ko weddingngi diamalkan. Anak-anak kita juga bisa mengamalkan itu. Makkedani tu te syahadat pammulang. Ko makkeda syahadat pammulang berarti syahadatnya ruh. Itu raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Saya pernah dapat satu kitab yang doanya beda, tapi hampir sama. Engka tambahanna, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wattiba wa rasula. Ada tambahan. Jadi menggunakan kalimat wattiba, sama itu doa, ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wala ta'atik. Saya pernah dapat di satu kitab, doanya beda. Ya musabbital qulubi wal absar. Jadi itu ada dua. Ya muqallibal qulub dan ya musabbital qulubi wal absar. Ketika saya tanyakan ke salah satu mursyid tarekat, ternyata ya musabbital qulubi wal absar itu mata batin. Jadi iya kanja'na, taba iyaro dua tapake ro. Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wala ta'atik. Kemudian tulangi, "Ya musabbital qulubi wal absar, sabbit qalbi ala dinika wala taati." Jadi itu ada dua. Jadi ya ko meloki ipakanjaki mata batin bisa diberikan kemudahan, imbagi memudah memahami, itu dipakai. Ya musabbital qulubi wal absar. Jadi itu ada dua itu. Dipakai dua ya aja nasiddi. Biasa kan ya muqallibal qulub. Itu kan Allah yang memegang hati. Ina tu ampai de nawedding to sombong, Pak. Namoto massempajang de to nawedding to sombong. Magalaki lao mabbere jama aja to sombong. Mapalaki Korang, jangan sombong. Jagoki maccarama, jagoki aga, jangan sombong. Kenapa? Karena tidak mungkin kalau bukan Allah. Tabayangkan, masa gi massempajang ko de nalengi teppe Puang Allah Ta'ala. Naniga makkatenni teppe'e Puang Allah Ta'ala. Iya ko naleggai teppe'e Puang Allah Ta'ala, tidak mungkin massempajang. Tidak mungkin. Iya ridi megai gagatta, megai ga waramparatta, aja takkada sogi memang, tidak. Tidak mungkin sogi ki ko dega jama-jamatta. Dan iyaro jama-jamatta pole kenre, dena mungkin pole ko idi, apa tennia dipabarre idi. Dari mana uang? Allah yang mengarahkan orang belanja ke kita sehingga kita bisa mendapatkan rezeki. Magi na mega engka hakna tau ko idi. Nasaba memang bukan kita. Eganna mo pabbalu, ko pabbalu bahan bangunaki, eganna mo pabbalu bessi, eganna mo pabbalu semmeng. Magi na ko idi tau elo melli. Karena Allah yang mengarahkan rezeki ke situ. Namo maga rajanna toko ta ko de naitai tau de nalote mabbalanca. Karena rezekinya tidak diarahkan ke situ. Jadi niga marahkan iyaro. Pejabat juga demikian, jabatan yang diberikan. Eganna mo tau macca, tapi kenapa Allah takdirkan ke kita? Itu karena memang diberi amanah. Semua. Jadi de nawedding sombong tauwe. Aja takkada macca memang amaga, tidak. Sekali saja dicabut, selesai. Kan itu kuncinya. Makanya syukuri setiap pemberian Allah. Makanya kami tutup padongan Nabitta. Ya Rabb, panggil umatku menghadap dalam keadaan bergembira, dalam keadaan senang. Tapi kalau dia tidak datang dalam keadaan senang, maka panggil dia dalam keadaan susah. Ullirengnga ri wettu manyamenna dan dalam keadaan senang, panggil dia. Tapi iya ko de nalao, olli masussai. Coba, olli manyamengngi, ko de nalao, olli masussai. Iyanatu ampai ko napojiki lakkaitta, aja tasakka kedo. Ko makanjai keluargae, aja to kedo salah. Paddua tu jama-jama makale. Sakka kedo si, kedo salah si masalah kedo. Iya. De napada tu. Jadi aja tasala kedo, aja to takedo salah. Yasengnge sala kedo tuli maccukke. Magala makkebbi, magala maccet. Itu yaseng sala kedo. Iya ko kedo salah, iya se'na na iyaro. Iya, jadi sisala tu. Itu bicara ogi. Pada mui ko makkeda mangoa sibawa macecceng, sisala. Iya ko mangoa, iyanatu magala macecceng, iyanatu lolo taccedde. Pala'na lette taccedde, nangakki agaganna te taccedde, mako tu, iyatu yaseng macecceng. Tapi iya ko langsung nangaui agaganna te, iyatu yaseng mangoa. Iya. Maperri sibawa kasi-asi de to tu napada. Iya ko makkedai tau maperri, berarti iya tu tauwe mega gaganna, pappeneddinna mi macipi. Iya ko makkedai kasi-asi, de memetto gaga. Jadi yang kena, makanya surat keterangan kurang mampu sebenarnya itu diberikan kepada tau, tania tau perri, tau kasi-asi. Apa yasengnge tau perri, engka motoro'na meloi mangoto, tau perri iyatu. Iyanatu maderri mabbulawa lo tarima BLT. Iya, iya manenna tu makkibua surat keterangan kurang mampu peddiri ulunna Pak Desa, si Bapak Camat. Iya, iya ko millau dongi melo sogi, sisenna pendataan mangaki tau miskin. Malasa ulu memang malaika e tataro. Iya, begitu. Iya kan? De name cappu iya tu. Apa tau perri iya tu cappu. Sebab de metto na bahkan maderri engka tau makanjai bolana, na bolana ro to kasi-asi, tapi tuli macipi pappeneddinna nasedding. Tau perri asenna iya tu. De to na perlu ibantu tau make tu, Pak. De, apa pappeneddinna mi suro millau doang iya tu. Iya ko tau kasiasi melo memeng tu manre na degaga. Biasa tau make tu de na memang illau matana. Iya. Makanya penting juga memang ini sampaikan. Itu waramparatta engka hakna tau. Aja na idi mana manre. Sakkae baru ini yang sangat dikenal dengan zakatnya luar biasa. Itu Pak Bupati termasuk orang yang sukses mengelola itu dengan Baznas, luar biasa. Makanya mabela to tu balae. Iya nasakka makanja, passidakka makanja, mabela balae. Iya. Iya na makanja mo iya tu. Kan makkoiro. Api, de nakkanre api ko makanja isakkae. Na iya tu api roppomi natunu. Na iya ko mapaccingi, de nanre. Kan makkiro. Wasa makkeda passui sakka, nana mapaccing, berarti leggai, demi nakkeda te, leggai roppona waramparammu na mapaccing. Makanya itu sakkae carepa, iya kui leggai mapaccing, de nami nanre api, Pak. Iya miko megai roppona tu nanre api. Iya, jadi de no paccing mo waramparang salama. Itu makkuncinna. Ita igare Nabi Ibrahim e. Iya kui palennakang anre ko bainena, de nanre anre ko dega tau kasiasi nasibawa. Nasuroi jolo iyaro tau kasiasi manre, manre pi nappa manre to alena. Iyanatu ampai disebut Khalilullah, nasaba tau liwa bessana. De nanre gagai ko de na berengi jolo, nasidekka, nasidekka. Apa yang terjadi? Laiyappiangngi tamo ko apie, 40 essona 40 wenninna de nanre api. Na iya tu api sipa'na mi mattunu. Iya ko de gaga iyaro weddingnge natunu, na de nanre. Namolle te api ko coppo bolata de to nakkanre ko de metto garoppo. Tapi namo tauwe mi mattunu ko engka roppo lari tollo ko tu. Iya makkiro. Itu kuncinya. Makanya di situlah pentingnya zakat dengan sedekah. Iyanatu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iyatu passidekkae natola abalae. Iya, natola. De nakkeda Nabitta napateddeng, makkedami natola. Iya. Iya ko menghapus bala berarti teddeng. Iya ko manola napalessewi. Nah, iyanatu ampai biasa engka tau katulu-tulu nakenna musibah. Sebenarnya itu sudah ditakdirkan memang. Cuma engka mi agaga napigau sehingga Allah sampaikan dalam bentuk mimpi, bukan dalam bentuk kenyataan. Tetap dia rasakan tapi tidak merusak. Iya makkiro, iya pakanjaki passidekkata, aja tamasekke. Paya ko mabessaki tu, wekka waramparang. Makko tita sappani gare ko, okko baru tau sekke, engka ga madeceng. De tu gaga. Nappa ni tu tau sekke, de ga tau poji, pa namo tau sekke cecca toi. Iya. Iya nengka tau masekke, namo tau sekke cecca toi, nasa sekke patianu pada liwa di alena. Iya. Jadi, iya ko mabessai tauwe, Pak, de gaga, iyanatu ampai namo ko engka tau engka jana 10 taung mancaji parema, siminggu mi mabbage-bage, tappa yangga tau kanja. Makitu. Iyatu ampai mega caleg de na terpilih. Apa 5 taung itu lima bantu, sisenna engka terakhir langsung tu lima bantu lima ngesso, langsung napilih nasaba makko memettui. Engka donna Nabitta, dan inilah yang dipakai sebenarnya. Engka donna Nabitta. Aga paddoangenna Nabitta? Eh Puang. Eh Puang, talengngi kesempatan millau doang tau patterimai passidekka. Jaji tennia tau massidekkai isuro millau doang, tau matterimai mi passidekka. Magai mitaui Nabitta narekko riai tau massidekkai. Nassabari de nitarima doanna. Sehingga nabalei tau mattarimae Puang millau doang. Nasaba degaga tau mattarima passidekka ria. Degaga. Satu. Yang kedua, nabalei si Nabitta, "Eh Puang, talettui pahala, alengngi appalang tau engkae pario rennui ummakku." Berikan pahala kepada orang yang menggembirakan umatku. Jadi, yako engka tau massidekka ria, namillau doang tau mattarima, na de ditarima doanna. Nasaba mungkin ada dosanya banyak yang menghijab doanya. Tapi tette iyatu tau massidekka lolongeng appalang. Appalang aga nalolongeng? Tania appalang passidekka. Pahala menggembirakan umatnya Rasulullah. Nasaba degaga tau yale passidekka de namario. Talenni gare'ni pak tau tanami cawa-cawa. Itu. Iyanatu ampai okko agamae dilarang bersedekah yang diikuti kata-kata yang tidak baik. Aja takkada engka muale, bang lagi kalau millau, itu ndak boleh. Karena menyakiti perasaan. Jaji namo degaga appalanna passidekkata, misalna massidekkaki, dega appalanna pole okkoro, karena ria, tidak ada pahala. Tapi marioi tau talengnge passidekka, lolongengngi appalang, taniami appalang passidekka, appalang menggembirakan umatnya Rasulullah. Itu hebatnya Rasulullah, mengcover semua kebaikan umatnya. Ipe makkeda ko tamaki neraka, macilaka tongengi. Apalagi panitia maulid, ko tama neraka, macilaka. Iya. Apalagi kan Nabitta. Nah, yang dibutuhkan kan dua. Syafaat mina pammase to. Pammasena Puang Allah Ta'ala, jalurna ro, rahmat Allah. Iyanatu ampai ibadah tabbagi dua maneng. Engka wajib, engka sunnah. Sholat fardu, ada sholat sunnah. Puasa wajib, ada puasa sunnah. Syahadat wajib, ada sholawat sunnah. Haji wajib, ada umrah sunnah. Zakat wajib, ada sedekah sunnah. Magai, tabbagi dua. Iyaro wajie lari lokki pammasewe. Iyaro sunnah lari lokki syafaat. Iyanatu ampai satu-satunya nabi yang bisa memberi otoritas syafaat Nabittami. Nasaba alenami yaleng otoritas ibadah sunnah. Yaleangnge ka degaga. Iya nakkadana parenta Puang Allah Ta'ala, de nakkada parentana Nabi Musa, iya de. Memang perintah Allah. Langsung turun. Hanya Musa yang menjalankan. Tapi iya ko Nabitta tidak. Engka nillau, alengnga puasana Nabi Daud, alengnga puasana Nabi Adam, alengnga puasana Nabi Musa, nillau maneng, alengnga keutamaan yang dimiliki Nabi Syam'un, nillau maneng ero. Iyanatu ampai di mega ladde ibadata. Engkani puasana Nabi Daud, puasa, mappuasa sesuai baja buka, mappuasa sibajanna buka sibajanna. Kemudian engka to puasana Nabi Adam, shaum min ayyamil bid, puasa putih asenna, tellungesso lalenna siulengnge. Puasana Nabi Adam iyatu, wettunna yaddempereng pole suruga nateppa ko lino, mabolong maneng alelena nataro dosa. Mappuasa tellungesso. Hari pertama sepertiga badannya putih, hari kedua dua per tiga badannya putih, hari ketiga puasa seluruh badannya jadi putih, makanya disebut puasa putih. Makkedai Nabitta, "We, makanja, nasaba nalegga dosa. Aletti ummakku." Iyanatu nakkeda Nabitta, "Nigi-nigi mappuasa tellungesso lalenna siulengnge, 13, 14, 15 ompona ulengnge, maka padai ko mappuasa siuleng bujuru." Iyatona tu nala tai puasa awet muda. Iya nengka tau melo malolo pulana, suro mappuasangngero. Tapi idi tomatoa aja nah, matoa pulana ki matu. Itu salah satu. Yang kedua juga kalau mau awet muda, appuasangnge esso jajiangetta. Pada Nabitta, nappuasa hari Senin. Iya Nabitta ka mappuasa Sining apa Sininna jaji. Iya ku idi ko esso Araba tajaji, appuasa Arabani. Iya ko Kamisi tajaji, appuasa Kamisi ki. Tetapi tetap puasa Senin. Sebab iyaro hari Senin hari kelahiran Nabi. Iko yappuasangi kita puasa hari kelahiran Nabi, itu sunnah selamanya. Tapi tacciori Nabitta mappuasanya esso jajiangeng supaya de nakenna kilasa. Makkeda gurutta Kiai Hamid Pasuruan, almarhum almaghfurlah, nigi-nigi mappuasangngi esso jajiangenna, de nakenna ilasa makaleleang. Termasuk asam urat, kolesterol, insya Allah. Iya. Bahkan ada yang mengatakan tidak kena penyakit kanker itu. Jadi, tasappanya esso aga tajaji. Makanya Nabitta katellumi tu malasa dalam seumur hidupnya. Dikenal itu hanya tiga kali sakit. Makanya sunnah itu sebenarnya kan, makanya itu ulama hadis tabbagi dua. Makkeda iyaro, Pak, Nabitta itanai, magi tappuasa Sining? Makkeda Nabitta nasaba esso Sining ujaji. Apa kene Salasa najaji Nabitta mappuasa Salasa? Kene Araba najaji mappuasa Arabai. Cuma kebetulan mi Sining najaji, jadi dia puasa Senin. Makanya esso aga idi tajaji. Iya ko esso Araba, appuasa Arabaki. Iya ko Sattu, appuasa Sattuki. Jaji accori Nabitta mappuasa, mappuasangi esso ajajiangetta supaya de nakennaki lasa makaleleang. Nah, iya. Tapi tetap puasa Senin, makkeda magi nengka. Itu puasa sunnah kelahiran Nabi. Jadi satu hadis, dua amalan. Itu kuncinya. Kemudian, iyaro Nabitta, Pak, Bu, de nagaga tau pada batena makkareso melo passalamaki. Nakenro-kenroi onrong wedding tassala umma'na, okkiro monro sappa laleng supaya weddingngi salama. Kega wettu? Sakratul maut. Degaga tau mate, melo mate de namasessa sakarat. Apa degaga tau, ko tau mo, tette narasakan yasengnge sakarat. Makkedai Nabitta, "E Puang, untuk sininna peddina sakarat e, ale manengnga, ajaga tataroangengngi umakku. Taroni rasai." Aga nasa Puang Allah Ta'ala, tidak ada kematian, tidak ada sakaratnya Muhammad. Tapi khusus untuk umatmu itu menjadi rahmat. Upancaji pallegga dosa ri sesena. Iya. Makanya ya ko engka imang ipamada tellungesso aja mota makkeda imaccilaka, ipaccingi mitu. Ya ko engka paboto cedde cinampa mi mada na mate aja takkeda salamai paboto e. Magai, laiwala memanni decenna imonri pi diganroso. Iya, aja tasalah paham. Itu kuncinya itu. Iya, makitu. Pak engka tu tau yale memang ni okko lino makkeda de, wala memang ni. Engka tu decenna. Okko pesso ri monri matu diganroso. Iya, engka to tu tau paccingi memang ni okko lino, iya matu okko esso ri monri, salama. Iya. Makitu, jaji aja takkeda magi, je rustase na madang maka sessa, itu menghapus dosa. Kemudian, kenrosi, laleng kuburu, onrong kaminang macipi, makanya nillaui Nabitta, apa yang dilakukan? Ada tiga itu. Yang pertama, perbanyak sedekah supaya kuburan itu luas. Yang kedua, baca Al-Quran, termasuk Suratul Mulk, itu perisai dari azab kubur. Makanya disebut surah Al-Munjiah. Kemudian yang ketiga, engka to tu sempajang sunnah. Asenna sholat sunnah tahwini sakratil maut. Wenni Jumani pigau. Iya ko puraki massempajang mangaribi, akkaddeki massempajang sunnah mangaribi ba'diyahnya maghrib. Dua rakaat. Rakaat pertama sesudah Fatihah, baca Izazul 15 kali. Rakaat kedua juga membaca Izazul 15 kali. Tellu gunana, ipasagenaiyangngi kuburu'na, ipaponcoki titian siratal mustaqim, dan dimudahkan ketika dia menghadapi sakarat. Itu namanya sholat sunnah tahwini sakratil maut. Dan itu hadisnya hasan. Biasa mo tajama? Ha? Depa nengka? Cicemmi siminggu, iyami ko wenni Jumai. To purana massempajang mangaribi, sudah berdoa, maka deni massempajang sunat mangaribi. Sholat rawatib mo, tapi iniakangngi sekaligus tahwini sakratil maut. Tapi penguppuna deni tolai. Izazul rakaat pertama 15 kali, rakaat kedua juga 15 kali. Itu di malam Jumat. Itu ipaponcoki siratal mustaqim. Tapi yako meki lalo koro ipaponcoki, yako ciaki lalo engka. Ciaki gallo koro. Makkedai Nabitta hadis ini. Ada orang baru berjalan ke padang mahsyar, nappai laigiri telloko mahsyar, engka memenni malaika'e jempui, deni bawa loko timbangangnge, dijemput khusus, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la, di tempat yang sangat tinggi. Niga suroi? Puang Allah Ta'ala suro langsung. Jaji engka tu tau, Pak, nappai malala lokko padang mahsyar, naijempu okko malaeka. Ada. Niga iyaro? Tau massidekka. Naseng Nabitta, de nissengngi makkeda niga nasidekkai. Tau isidekkaiye, de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Coba, tullega kira-kira? Magampang mo. Carana mi podangngi. Laoki okko pondok pesantren, cawe ke pondok na Gurutta Mangkoso macawe. Ada pondok DDI banyak pondok pesantren. Laoki okkoro makkutana ko pembinana. Engka ga tau pakkere okko, engka fakir miskin, engka anak yatim. Engka ga tau okko tomatoanna kasi de namampu passikolai anak. Yakko makkedai engka, tapodangngi gurunna, aja namupodangnga asenna. Aja to mupasiruntuka taunna, tapi aja to mupodangngi ero nanae makkeda iya bantu. Ndak usah lihat fotonya, ndak usah tahu namanya, aja tasiruntu. Talengngi bantuan pembayaran sekolah sampai dia selesai. Idi bantui gangka selesai, tapi aja titai taunna. Aja to tissengngi asenna. Iyanaro yaseng tau massidekkae de nissengngi makkeda niga nasidekkai, tau isidekkai de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Iyako engka tau makkoro batena massidekka naseng Nabitta, nappai mallala lokko padang mahsyar, laijempu nyokko malaekae, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la, di tempat yang sangat tinggi. Iyami ko mappasipulung anak yatingngi pada cale'e, nappa nalengang pello, nappa nasoting, laiparessa mopa iyatu. Depa nalolos. Iya. Iya ko meloki lolos, iyaronna aja tissengngi makkeda niga tabantu, iyaro matu nanae ko salasaiwi, ko sikolae, takko berhasil, siruntuki, de nengka nirisseng makkeda iya bantu. Itu amal rahasia. Fungsinna iya amalae. Narekko engka tau melakukan amalan seperti itu, makkoro batena makkamala. Iya ko engka lasanna, angka tangan dottoro'e. Makkeda iya tu lasamu dega pabburana, assempajang sunna di dua rakang. Okko suju paccappurengnge tillau memeng. E Puang, engka passidekka upigau makkoe, degaga willau sangadinna barakka'mu Puang. Talengnga barakka'na passidekkaku e, tapasauka pole ri lasakku. Iyana riaseng bertawassul dengan amal soleh. Iya, jarang tau punna iya tu, Pak. Iya ko iya tu tanpa nama 100, karena Allah 500, sai tallawa maneng. Marejji mopa. Iya ko meloki degaga jelawai jalurna, itu tadi. Itu rahasia. Jadi engka, mesti engka amalatta makkoro, amal-amal rahasia. Orang tidak tahu. Aga amal rahasiana Nabitta? Memberi makan kepada orang Yahudi yang buta di pinggir pasar. Jaji iyana ele Nabitta, loi pasae. Kadang beli roti, kadang beli makanan, nappa lao timpui engka Yahudi buta. Yahudi buta, tapi iya Yahudi ewe buta tommi de nakita. Tapi iya ku itimpu yokko Nabitta, ina makatoe ga bicaranna. Tuli iya toro napau hembo, upasakko, aja lalo muaddepperi yasengnge Muhammad, tau patujana iyatu. Bahaya ladde, padahal iyaro timpu engngi Nabitta. Tuli iyamiro napau, aja lalo muaddepperi iyatu Muhammad, passehere iyatu, dega tau salama ko itu sibawa iyatu, nappani bawa paham makalele aja iyatu. Salah-salahnya iyatu, iya pidi makkeda aliran sesat iyatu, aja lalo muaddepperi. Iyaro Nabitta tuli makkeda bammi, iye, napanre toni. Kadang dia mengunyah makanan sampai halus, baru nalengi onna tauwe natimpureng tau matoae. Tapi tuli iya toro wasiatna setiap hari, aja lalo muaddepperi Muhammad, tau pajana iyatu. Tapi Nabi tidak pernah berubah, selalu memberi makan kepadanya. Nasaba nessa kana tau buta, de to nissengi makkeda iya Muhammad. Jadi itu napanre. Tapi mate Nabitta, sahabatnya menggantikan. Nappai sisa wettu anre los timpui, Naisseng memeng iya tau butae makkeda tennia na iya tau timpu engnga asosso. Naisseng, tappa nakkatenni limanna nakkeda, "Niga iko?" Makkeda, "Magai?" Naseng, "De, tennia iya maderri panreka, panreka makkokkoe." Naseng, "Tennia memeng. Apa iyaro tau panreko, mate." Mate. Tapi makkutana makkeda, "Ana wa muissengngi makkeda tennia?" Naseng iyaro tuli timpu engnga, makanja batena. Iyako natimpuka ko puamma pianreku nappa sinalengnga. Iyana iko namakke mamopa nangkasi musorong. Depa wamma nangkasi mualengnga tau matoa. Tena nulle manre na makaddo. Kadang dilembutkan. Iye nasengi ko nasitonra-tonra bawah batemu timpuki. Engkasi mujujukang iyanaro nakai tenniana iye. Iyana ripodangi makkeda iya tu timpu engnga sosso Nabi Muhammad asenna. Di situ dia baru menangis. Kemudian dia bersyahadat. Iyanaro Nabitta niaseng rahmatan lil alamin. Inilah yang coba dipraktekkan gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar. Ketika Paus Paulus datang di Jakarta, dia hanya mencium keningnya sebagai penghormatan, bukan sebagai penyamaan akidah. Karena Rasulullah itu rahmatan lil alamin, bukan rahmatan lil muttaqin, bukan rahmatan lil muslimin, bukan rahmatan lil mukminin, apalagi rahmatan lil partai. Tania. Iya, itu rahmatan lil alamin. Makanya siapapun, orang Yahudi pun dia suapi. Tapi saya melihat status kemarin, engka bikin status, Imam Istiqlal sudah 100% masuk neraka. Itu ada yang begitu. Makkedaka orang yang membuat status ini, tau dena maulu. Ada nissengi sejarahna Nabitta. Kemudian yang kedua, makkedaka bikene tuo mopi ni ya tauwe wettunna engka Nabitta sibawa Nabitta. Wettunna natimpu Nabitta iya Yahudiewe, pasti makkeda to tamai ranaka Nabi Muhammad, mana kada timpu Yahudie. Gurutta hanya mencium keningnya, kemudian itu dianggap sesuatu yang salah. Itu tidak. Islam itu harus rahmatan lil alamin. Iya. Aja na pada-pada tabawa selleng semua, tapi akidah tetap tidak boleh goyah. Aja na berubah akidah. Apapun itu, jangan diperjualbelikan ini. Tapi untuk kemanusiaan tetap saling berbagi, silakan saling membantu. Tapi akidah tidak boleh digadaikan. Itu kuncinya. Iya. Kemudian, upasengi ale malebbina Nabitta, siddi aga-aga ko meloki, siddi aga-aga ipigau, tellu barakka'na, aga salawat. Satu-satunya ibadah yang mendatangkan tiga berkah itu cuma salawat. Nomor siddi, yakko makkedaki, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Akkacicang. Nawalai Puang Allah Ta'ala 10 pammase. Tapi makkedami tu ko haddesae, Allah dan malaikat bersalawat kepada orang yang bersalawat. Bettuangenna, Puang Allah Ta'ala massalawa lokko atanna, de nakkeda Allahumma sholli, tapi nalengngi pammase. Jadi cicemmi massalawa, 10 pammase nalengngi Puang Allah Ta'ala. Nasiddimi pammase, Pak, genna ipake salama lino akhirat, apalagi 10. Yang kedua, malaikat juga bersalawat. Aga salawatna malaika'e? Tennia Allahumma salli, tapi aga? Salawatna malaika'e millau lao ri Puang Allah Ta'ala supaya kita diampuni dosa-dosata. Jadi, iyatu salawa'e mengandung istighfar. Tapi tennia istighfarta, istighfarna malaika'e lokko idi. Kega talebbireng? Idi ga istighfar atau malaika'e? Iya ko idi, wedding mopa tappangala. Wedding mopa talleppo. Wedding mopa marejjing. Tapi yakko malaeka'e millau addampengengngi ri olona Puang Allah Ta'ala, fastaghfirullah. Itu kuncinya. Makanya, iyatu salawa'e pammase, illau addampengeng. Kemudian yang ketiga, agapi barakka'na. Engka malaeka bawai lokko Nabitta, dikirim ke Rasulullah, dan Nabi menyimpan itu. Okkopi esso ri monri matu, nappa iyaro napake pangolo ko olona Puang Allah Ta'ala. Makkeda, "Puang, ummakku iye, engkai salawa'na." Maka dia berhak mendapatkan syafaat dari Rasulullah. Iyanatu ampai tau massalawa'e tellu nalolongeng. Lolongengngi pammase, lolongengngi addampengeng pole ri malaeka'e permohonan ampun, yang ketiga dapatkan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya ko degaga sikkiri wedding tabaca lengnge salawat bawang. Aja na tapasiga, pokokna iya manna ro taganrusu. Nappani iyatu salawa'e, namo tabaca ka 50.000, de'to nabetti sarape. Iyako kalimat la ilaha illallah nalliweng, maderri nabettu te sarape. Maderri ka nenna-nenna salah. Iyako salawa namo tabaca matteru, de nabetti sarape. Apalagi ko Asmaul Husna, Ya Latifu, Ya Jabbaru, Ya Qahhar, ibaca ka 71.000, maderri jangeng tau iyatu. Ko sala-salai, iyanatu namega pattareka, degagai gurunna jangeng. Apa pada ko manre pabbura de napake resep dokter, nemma bawammi. Makko matitu sikkirie, iyana degaga batasanna, bahaya totu. Iyanatu namega tau jangeng. Makanya, iyako salawa, namo tabaca siaga eganna, degaga pengaruhna. Degaga pengaruhna. Nasaba pede megai tabaca, pede megai pammase, pede megai dosa ilegga, pede itarongengi syafaat. Jadi ini mani, tapega ini. Makkeda kega na salawa, Ustaz, kaminang makanja, nomoro siddi ko hadis Bukhari Muslim, salawat yang paling sempurna adalah salawat Ibrahimiyah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Inilah salawat yang paling sempurna kata Nabi. Bukhari Muslim itu. Salawat Jibril, aga asenna? Salawat Ibrahimiyah asenna. Iyami ko meloki malai simpel e, akkadabani Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Iya ko iya maponco e, Pak, akkadabani sallallahu ala Muhammad. Iyasenni salawat Jibril. Apa de'pa najaji ale mallahirenna Nabitta nisalawaki. Malaika ini massalawa. Iyanatu ampai bentuknya fi'il madhi, bentuk lampau, bukan fi'il mudhari. Iyako fi'il mudhari, Allahumma salli, jaji mani Nabitta, nappai isalawaki iyaro. Iyako sallallahu ala Muhammad, de'pa najaji tubuh kassarana, nappai nur najaji, naisalawaki memang ko malaika. Niaseng salawat Jibril. Iyatona tu nabaca Nabi Adam ku lalenna suruga. Wettunna melo gessai pangulutta Hawa. Maharnya adalah salawat 11 kali. Sallallahu ala Muhammad. Iya kongka hadere okkoe pembina pesantren atau orang yang membikin rumah, atau makkibua bola na cia jaji, engka makkibua masigi na cia jaji, makkibua pesantren, degaga tau mellau, de na mejaji, suroi baca iya salawat. Akkasisebbu siesso siwenni. Akkasisebbu. Namo nabage, 200 ko subuh, 200 ko loroi, 200 ko assarai, 200 ko mangaribi, 200 ko issai, passaribu. Tapi khusus malam Jumat, aja tapisai. Assempajang sunnah hajjaki dua rakaat, satu kali duduk, baca 1000, nappai pake millau doang. Insya Allah. Ya ko mabbangun bolaki na terhambat tapake. Tapi aja tonro bawa mulai dega usahata. Masalah to iya tu. Akibuaki usaha. Ya, pesantren juga begitu. Insya Allah. Itu pondok pesantren Lirboyo saya dapat informasi menggunakan salawat itu. Iya. Iya nengka gaga-gaga tanah cia terala, Bacangi iyaro, tapi wenni Jumapi nipake millau doang. Jadi wenni Sattu, wenni Aha, wenni Sini, wenni Salasa, wenni Araba, wenni Kamisi, deni, deto millau doang. Ibaca bammi sisebbu. Wenni Jumapi, nappa to millau doang. Ipasipulungi gangka siminggu, nappa yonroi mangillau doang. Tapi 1000 setiap malam. Nih. Nengka gaga mai balu na cialaku. Iyaro tapakeang janda cia tarala, iya to tipakeang. Deto gaga janda ko cia tarala. Deto gaga, Bu. Iya, iya. Tajaga pakanjaki memang ni je, Bu. Iya tu ampai aja tajanda panappaki mabbello. Pammakai ga tau wettunna engka lakkainna de najampangi alena, sisenna janda, puah, nappai liwa bellona. Pake di skincare, pake ni janda mani, terlambat ko. Alabarenno, niga suroi. Iya, ibu-ibu, jaga baik-baik suamita. Ite cedde nami kasi aroani. Oh iya, isi polo. Itu mana tu makkunrai munri katoni ro yase. Tajagai. Pak eganna lakkai ya mako penduduk laki, penduduk kan laki-laki perempuan 1:7. Bahkan ada mengatakan sudah lebih. Ye. Siddi aroane pitu makkunrai. Bayangkan ikale. Nengka haddesa ubaca makkeda de nakama lino narekko de na 50 makkunrai siddi aroane. Itu perbandingan. Maga na kira-kira tantanganna aroanewe ko ciddi aroane na 50 makkunrai? Maga. Aja na to mabela mala dasar manu e na bawang. Ko lima manu. Siddimi manu lai magani. Tajagai di lakkaitta. Tajagai di. Aja lalo talampai. Patu biasa sandala mi ninno tau, ulaweng ninno tau, mako pa namo lakkai ninno tau. Jagai makai kapang lakkai itu mako pa. Iya, apalagi dekke tu anak dara aja mo tamaselang. Masiri mopa. Iya tu janda bahaya ladde. Apalagi tu tuli mattito e goyang-goyang, oh, bahaya ladde tu. Apalagi ko tuli makkeda toni, "Aku pengen dimanja," dega. Mabo lakkaitta, jagai lalo. Iya, makanya wanita idaman itu anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Insya Allah. Salama. Iya. Kalau pakaiannya selalu bagus, anggun di ruang tamu, gesit di dapur, de noni pennewe, de nakiru banginna lakkainna, najaji wae pella. Pangka to tu makkunrai engka tamunna, tuli makkoni lakkainna. Demo pada pahang tuli monro di ma SMS, ma WA, bettuanganna lo makkibua wae pella jilo ni lakkainna. Tuli engka mopi tuli caggillu, caggillu ngawe. Nangka baine makkoro apa tola siseng. Iya. Maka, iya. Gesit di dapur, pokoknya de noni pennena, najaji wae pellana. Kemudian seksi di kasur. Iya, berpenampilan cukup seksi bersama suami. Itu yang menyenangkan. Apa itu oroanewe syahwat? Nakomi matanna. Iya makkunrai yo pido cilinna. Makanya itu makkunrai najago mota mabbote, namo de na magaretta laku to. Nah, iya miko makkunrai de macantik sabara ko. Nah, itu. Iya, makanya tapakanjaki bua, tajagai lalu lakkaitta. Maka rajin tu, maka rajin. Aroane makkokkoe. Iya, nasaba Nabitta napagguru mato. Katu carana Nabitta makkeda ko melo ijokka, sahabat ulama kita mau tahu. "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Ajamaki tabawi limanna, sapu-sapu pali-palinna, nappa talessa senyuman terindah. Nappa tapoda kada salamaki deng, utajengi tu rewa maga. Dena kakita-kita, namo leppang ko warungnge sigeri de to najilo matanna. Tuli makanja pakkitanna magai, karena laki-laki itu merekam pandangan itu selama 48 jam. Itu bahayanya fitnah wanita. Itu makanya disuruh menjaga pandangan. Iya ko engkai pole, jempui masija. Nappa tudappi, aja namega pakkutana. Tudang, langsung tapodang, aga wakkibuarengngi sayang. Teh, kopi, atau air putih? Iya. Iya ko makkedai kopi, takkibuareng kopi, ko makkedai air putih, talenna air putih. Pura iyaro, tabaui sara'na nappa tapodang, istirahatki deng, wakkibuarengngi jolo makanan. Maga tenna-tenna. Maka apa iga makkunrai de pernah tu dalake, kyo pole, mamu nappa kadang, gitu. Maneng ka baine na cau-cau wartawan. Pernah tu daten mapeddi ulu. Iyanatu magi na mega roane nalebbirengngi ko warkop e na iya ko bolana. Apa iya ko ki warkop e tanai pasang apa, Pak? Iya ko bolana, kyo pole. Ih, ini kan penting. Makanya jadikan rumah itu adalah surga. Jadikan rumah adalah surga. Tuli manyameng yonroi. Iyatu Nabitta, iya ko engkai pole Khadijah, napaliu lakkainna ko poppanna, nappa nasapu-sapu ulunna, gangka matinro Nabitta, biasa mangero-ngero, tapi cinampami. Tidur hanya 10 menit, 15 menit, kemudian Nabi bangun. Karena tidur di paha istri itu lebih berkualitas. Makkedai ahli psikologi e, 10 mo menne matinro ko poppanna bainemu, itu lebih bagus daripada tidur 2 jam di tempat tidur. Karena itu terapi leher. Makanya pattinju e, ko purai mattinju na istirahat, yalengngi es batu ko cakkonna. Iya tu panna makkunrai adalah kulit paling lembut. Ketika ketemu dengan batang otak leher, itu langsung menterapi ke kepala, sehingga itu cepat tenang. Makanya tapaliu ko poppatta lakkaitta supaya teddengngi stresna. Biasa mo, Bu? Biasa mo tapaliu lakkaitta ko poppatta? Oh, makunru memang. Gaga rapang. Iya. Sibalikanna, iya ko makkunraie malasa-lasa, stres, apalagi kalau mau melahirkan. Tappasanrei okko arota sebelah kiri. Itu menghilangkan rasa sakit sampai 40%. Itu disandarkan di dada. Iya. Makanya tajagai lakkaitta, tappaliu ko poppatta. Apa bahaya tu, kakang mata paliu ko panna. Jagai memang ni lakkaitta. Kemudian yang terakhir, saya wasiatkan dari semua, iya ko meloki rahmatan lil alamin, ciddi bawang, rahmatan lil alamin, manessa pammase ni ero, aga, aja tasussaiwi padatta rupa tau, iya banna. Jadilah rahmat. Ko imangngi, aja tasussai jamaata, maka lampe bacana cerroko mapeddi buttuna tau. Katotu imam makkoro, "Aqimis shalah," atau buah lago-lago ni ka ditenre-tenre munri, mako de mo pada mai. Iya. Engka ni anak-anak e terri de mo pada paja. Iya. Masigi wiring laleng engka tau maseka, de mopa monro lago, lago, lago. Aja rahmatan lil alamin, imangnge aja tasussai jamaata. Jangan terlalu lama dalam sholat. Jamaah aja to tasussai pu imang. Nappai tellu ayat nabaca toli moreni. Bettuanganna roko no. Itu, iya. Aga misi, Ustaz, aja musussai jamaah e, maccarama cia paja, cakkaruddu ni te demo pernah mi pajai. Kepaccarama makkatobba juma liwa ettana. Tassitengnga jang, tassijang makkatobba, padahal khutbahnya Nabi itu cuma 7 menit, 8 menit. Iya. Lebih bagus panjang sholat daripada khutbah. Kemudian, agapi, bapak-bapak, aja tasussai baineta, disuruh maccenno, disuruh-suruh, de nele dibalanca. Apa engka tu lasanna makkunrai, namo genna pakkamajana sikolana anakna, namo genna balancana, ko degaga di cash nakatenni, de natenna pappeneddinna. Makko tiha. Makko aga, Bu? Makko. Namo degaga menelli, yang penting engka di nakatenni, tenang atinna. Namo degaga menelli. Tapi namo cukup mana kebutuhanna, pappeneddinna, na de gadi nakatenni, tette tuli masussa pappeneddinna. Magai? Karena hitungannya wanita itu jauh. Tu matanre, matanre bata-batai, manukai, manukai, manukai. Ah, iyana tu namakai gaga-gaga nelli, melli penne ta 20 losi, tapi de gaga napake. Okko maneng mi lamari itaro, engka maneng asenna, ko memang manre penne plastik dinanrei. Reppai penne plastik na natolai hadiah Rinso. Itu mitau ladde ko de nagenna pennena tu. Malli cere, cere kristal, mappammula madenni gangka marajae. Cere lala-lala e, engka maneng ko tilalang, tapi cere sabo mi tu tuli napake. De napake iya tu ko ilalang lamari. Sabbo i cerena lao pasae tempele i, padahal engka ku ilalang lamari makai kadega ipake. Wajujunna makkoto, ega patu ko lamarie. Botting sappisenna massaraga, botting bali bolana massaraga, botting sappisenna massaraga, botting siajjamanna massaraga, tacicang maneng mi napake. Mitau ladde tu ko de nagenna wajujunna. Ah, nappa ni ko mellau ka, metu lao bottingnge. Madosa tu, depa na jokka na madosa. Pakko mi pake wajunna nasa makkeda matu te tu lia mana napake, padahal de nakkada tau, alena mi makkada. Itu makko aja lo tasakka na misseng. Apalagi majelis taklim, mapeddi ulu. Gaga ulang-ulang melo massuro majjai. Makana engka majelis taklim mapeddi ulu sappa pajjai, apa depa naleppa saro jaina yolo-yolo na kasi mai jai. Gaga. Itu gaga koe. Iya maneng naro peddi ulunna lakkai e. Iya, iya nampai tu, Pak, nengka lakkai masija mau bang, bainena tu masalah. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan, mudah-mudahan ada berkahnya, ada yang bisa kita petik. Satu hal yang saya sampaikan, jangan pernah meninggalkan salawat. Sesibuk apapun, bersalawat kepada Nabi. Magai, satu kuncinya, iya ko tulle siruntu'e Nabitta, walau hanya sekali dalam mimpi, usahakan. Tapi caranya bagaimana? Makkeda to panrita pahakikie, ajjenne ko ko melo ko matinro, ajjenne, niaka memang ti jenne, mujenne untuk siruntu Nabitta. Alai pakeammu makanja'e, aja na sembarang, jangan tidur dalam keadaan telanjang. Pakai pakaian yang bagus. Bagusnya sholat sunnah hajat dua rakaat. Ko pura iyaro kiringengngi Fatihah Nabitta, nappa tabere sellengngi Nabitta. Tania salawat, bere sellengngi. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika ya Yasin. Ya salamu alaika ya Khatamun Nabi wal Mursalin. Ucapkan salam, kau setelah itu minta dia, "Ya Rasulullah, aku mohon kepadamu, aku ingin melihat wajahmu walau hanya sekali dalam mimpi, ya Rasul." Minta Rasulullah, minta, minta. 40 malam saja kau minta, mungkin yang pertama dia tidak datang. Yang kedua dia tidak datang, tapi kalau kau memanggilnya 40 kali, pasti dia akan datang kepadamu. Kenapa? Karena Rasulullah sangat cinta kepada umatnya. Makanya mungkin kita panggil sekali dia tidak datang, tapi jangan menyerah. 40 malam berturut-turut minta dia datang. Dan kata Nabi, siapa yang pernah melihatku sekali dalam mimpi, maka dia akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Orang yang bersalawat, bettuanganna Puang Allah Ta'ala massalawa lokko atanna de nakkeda. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Nashhadu rabbana annaka antallahu la ilaha illa anta. Ba'asta Muhammadur Rasula basyiran wa nasira. Qauluhul fasl wa hukmul adl wa sunnatihir rusyd wa huwa bil mu'minina raufur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Maqbud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Yang kami muliakan dan kami takzimi para alim, ulama, para tokoh masyarakat, para asatiz dan asatizah, para tamu undangan, terkhusus kami muliakan dan kami takzimi Kakanda sahabat Ketua Tanfiziyah Pengurus Cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Barru, juga sekaligus Kabakes Serakan, insyaallah. Terima kasih sudah bersilaturahmi pada siang hari ini. Yang kami muliakan dan kami takzimi, alena to malebbita, Bapak Kepala Desa, ya, beserta seluruh pejabat desa yang sempat hadir, seluruh tamu undangan, terkhusus panitia masjid dan ibu-ibu majelis taklim yang pasti 3 hari, 4 hari sebelum acara yang paling duluan sibuk adalah ibu-ibu. Dan semoga kerja kerasnya bersama dengan seluruh jajaran panitia diberikan hadiah keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan tiada lain kecuali kita mengharapkan juga syafaatnya Baginda Rasulullah. Mammagi-magi resota maneng napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Tennia tu iyaro pantengnge, tennia tu makanan yang kita butuhkan, yang lebih pokok sebenarnya adalah berkah dan syafaat Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Alhamdulillah, sitongenna iya wettu tinro. Dua tu tau marejjing icaramai, tau cakkaruddu na tau maliwaseng. Dan pas-pas saat ini orang ngantuk dengan orang lapar. Saya pakai bahasa Bugis ya. Nappaka tamo na iku dami menna kena dicerogi ke Ustaz. Alhamdulillah. Jadi, sitongenna iya ko to mabbicara sejarah, de'gaga tau maladde laiyala sennuangeng mappammulai ampena asenna kecuali ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan engka tau pura talitiwi makkeda siaga eganna aseng Muhammad okko ilalenna lino, itu sampai dia bisa menemukan nama Muhammad itu sampai 6 juta orang. Asenna Nabitta Muhammad, yang tau menggunakan kalimat kata Muhammad okko asenna ada 6 juta orang. Onro ladde'na napurio rennu tauwe Nabitta. Eganna tau pakei asenna. Yang kedua, eganna mopa mimpi jaji sebelum Nabitta dilahirkan sampai sekarang, na iyaro tau-tau heba'e sitongenna, degaga tau iperingati kelahiranna kalau orang sudah meninggal. Yang lain itu yang diperingati amateangenna maneng. Gus Dur diperingati haulnya. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, gurutta Kiai Haji As'ad, semua ulama, Soeharto diperingati haulnya, itu kematian. Tapi Nabitta tidak pernah diperingati kematiannya. Justru yang diperingati itu kelahirannya. Nah, iya ko to mabbicara kelahiran dan peringatan kelahiran, dua mi tau okko lino iperingati kelahiran. Nomor siddi Nabi Isa, Natal. Nomor dua Nabi Muhammad dengan Maulid. Apa pura napasipulu tau panritae sininna tau linoe, yasengnge berpengaruh, makanja, macca, makurang atassalanna, napasipulungi 25 nabi dan rasul, Engka lima nabi dan rasul yang memiliki sedikit kekurangan dan maega decenna. Iyanaro masuk ulul azmi, iyanatu Nabi Nuh, Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Isa, dengan Nabi Muhammad. Tapi iya lima tauwe laipasipulungi, Nabi Musa tongangi mega kanja'na, tapi engka to kesalahanna. Nabi Nuh makkoto, laisappani pede makurangnge kesalahanna, tapi kebaikannya banyak dan umurnya pendek. Ternyata dua-dua orang, Nabi Isa dengan Nabi Muhammad. Iyanaro ampai iyana dua tauwe iperingati ajajiangenna. Kelahirannya diperingati. Kemudian, untuk Nabi Isa, de memetto pernah mate. Jadi masalah ya. Iya Nabitta kan laba memettoni. Tapi iya Nabi Isa kan de pernah mate. Nasaba diangkat ke langit. Makanya memang kalau tidak diperingati kematiannya kan tidak masalah. Nasaba dia belum wafat. Karena dia di langit kedua. Paonronna tu Nabi Isa okki langit kedua. Langit pertama Nabi Adam. Langit kedua Nabi Isa sibawa Nabi Yahya. Melo siumuru. Apa iya tu Yahya, anakna Nabi Zakaria. Na iya piarai Maryam, indona Nabi Isa, Nabi Zakaria. Apa anak darai Maryam niala okko Nabi Zakaria, apa tau dega anakna, tau manang. Cuma barakka'na Maryam dan barakka'na mihrab e, okki lalenna onronna Maryam massempajang Nabi Zakaria nillau doang, yalengngi anak okko Puang Allah Ta'ala. Natu nakkeda ko Korangnge, "Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab," mattangangi tettong massempajang okki lalenna mihrabna, nangillau doang, "Rabbi habli min ladunka surriyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a." Millaui anak, langsung najawab Puang Allah Ta'ala, "Annallaha yubasysyiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan minas sholihin." Jadi langsung ijanci. Iyanatu ampai makkeda to panritae, "Iyako melo ku itarima doammu, onrommu massempajang pattette'i okko bolae, aja nakalette-lette." Pura sokki olona lamari, lo sokko benrena gulukase, lo sokko sadena sapribena, lo si, oh, maccenne. Akkibua konro khusus supaya magampang itarima doang. Iyana riaseng mihrab. Itu diajarkan. Kemudian, iyana ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam iperingati, dua istilah. Engka makkeda maulid, engka to makkeda maulud. Iyako makkedai peringatan maulid, berarti peringatan wettu ajajiangeng. Iyanaro hari Senin 12 Rabiul Awal. Iyako makkedai maulid, iyako makkedai maulud, berarti taunna, orangnya yang dihadirkan. Jadi, ciddi mabbicara wettu, ciddi mabbicara tau. Iyako wettu jaji makkedai peringatan maulid. Iyako taunna makkedai maulud. Makanya Ogie de tu nengka nakkeda mammauli, makkedami mammaulu. Nasaba nabitta naperingati, tennia wettunna. Jadi, tapi engka to pasalai maulid itu. Engka makkeda bid'ah. Iyako engka makkeda maulid itu bid'ah, keliru. Karena maulid itu takbir, tennia bid'ah. Anu napattentu Puang Allah Ta'ala nabitta jaji hari Senin, 12 Rabiul Awal. Itu takbir. Cuma kalau diperingati, nanti hukumnya bisa berubah. Weddingngi mancaji hukum. Pada sitongenna pisoe, dega hukumna. Tapi iyako ipake maggere saping karoba, sunnai. Tapi iyako ipake mancangi minnaui lokana tauwe, harami. Namo kacae makoto gelas juga begitu. Iyako ipake minum air zamzam sunnah, tapi iyako ipake minum minuman alkohol, maka dia haram. Jadi fungsinna mi. Maulid Iya ko ipakkeguna aga ipigau, massidekka, mangkalinga baca Quran, mengaji ronna, mangkalinga ceramah, silaturahmi, kemudian makan-makan, semua sunnah. Jadi makanya peringatan maulidnya itu sunnah perbuatan di dalamnya. Iya. Tapi ya ko mallagai tello tauwe. Iyana riaseng mammaulu-maulu. Tau matoa mallagai tello. Tapi macca panitia e, napabbiringi burane monri. Supaya tidak diperebutkan. Iya, kuncinya kan di situ. Jadi makanya mudah-mudahan ini acara maulid, engka dua tellu matu paddisseng wedding talolongeng berkaitan dengan ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba iyatu yala boko temmawari. Iyatu embere agae ko mai cappu mo sesso. Tapi yang harus kita ambil adalah ilmunya. Barakka'na. Pekko carana lolongeng ya salamakeng lino akhirat. Iya ko meloki salama, kayasengngi je tau salama, tau tama suruga to. Jadi iya ko meloki salama, dua kuncinya. Nomoro siddi pammase, nomoro dua syafaat. Iyami kuncinna dua. Iya ko pammase, jalurna Puang Allah Ta'ala. Iya ko syafaat, tabbage. Engka syafaatna Korangnge, engka syafaatna ulamae, engka syafaatna nabitta, tabbage dua to syafaatna nabitta. Engka syafaat khusus, engka to syafaat umum. Iya ko syafaat khusus, de natama naraka niewai. Ijempu tama suruga, ipaleppang minung okko Talaga Kausar. Itu syafaat khusus. Iya ko syafaat umum, okkopi naraka, nappa nabitta mallau lisu tama malai, napatamai suruga. Makanya orang yang pertama membuka pintu surga adalah Rasulullah. Tapi yang menutup terakhir juga beliau. Biasa ki runtu pengurusu travel haji. Ko laowi umrah tauwe. Alena decco yoloi engka ko bandarae, alena decco paccappurengngi menre. Makkole batu nabitta. Naurusu maneng jolo, menre manengpi, tama manengpi suruga umma'na nappa nabitta. Tapi Nabi bolak-balik, caranya mengurusi umatnya bukan hanya di dunia, sampai di akhirat. Ya, syafaatna tu nabitta, okko tau medosa, tania tau makanja e bawang. Jaji namo orang yang berdosa itu juga diberi syafaat. Iya. Pa okkoni naraka nappa yala. Engka tau de nantama naraka niewai. Syafaat khusus asenna iyatu. Iya ko syafaat Al-Quran, sepakat ulama memang membentengi. Iya tulianna Korangnge tu. Iya ko Korangnge de metto napatamai tai ko ri laleng. Nabendungi. Makanya namokko ki buru'e, iya ko meki salama, tapalai Quran Suratul Mulk, Tabaraka. Deni calla tai iya tu ko napala'mu iya tu surah itu. Nasaba makkeda Nabitta surah Al-Murji'ah, perisai dari azab kubur. Jadi yang kedua surah, aja tasalai mani tabaca. Istilahnya ko weddingi tarutinkan setiap malam. Dua surah. Yang pertama Suratul Mulk, yang kedua surah Toha. Iya ko Suratul Mulk itu sebenarnya untuk perisai dari azab kubur. Iya ko surah Toha supaya jasadnya orang itu bisa dijaga. Iya ko makkeda to panrita, orang yang membaca surah Toha sebelum masuk subuh, ko macawe tama subuh nabaca Toha, itu tidak akan hancur jasadnya ketika dia wafat. Tu barakka'na. Di dua surah itu. Iya mi ko pappasempo dalle, pattola bala, Iza Waqa'atil Waqi'ah dengan surah Yasin. Iya mi ko de namettenna keluargata, surah Ar-Rahman. Kato tuli mappangewa siba lakkainna jaji mati anakna. Biasa begitu. Esso-esso mappangewa tapi jaji mati anakna. Makanya surah Ar-Rahman diberikan ketenangan. Makkeda malampe ladde, Ustaz. Diulle baca maneng itu. Ada doa. Nabi mengatakan, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali, Allah akan menghembuskan hawa dari dalam surga, langsung masuk ke dalam kalbunya. Itu hadis Nabi. Jaji engka paddoang tu ibaca akka tellu atau akka pitu, nawerrungengngi hawa Puang Allah Ta'ala pole ko suruga, tama ko atinna tau mabbacaero. Sehingga namo pekko sumpa'na pappeneddinna tauwe, tette tuli tenang karena ada hawa surga di dalam dirinya. Itu hadis Nabi. Doanya pendek. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Iya. Itu syahadat pammulangnya sana. Tapala'mi ero to? Hah? Tapala'mo, Bu? Alhamdulillah. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Iya. Iya makanja ko to pura massempajang parellu, ibaca akka tellu atau akka pitu. Iya ko de tulle pattungkeki sempajang parellue, iya nabawa ko puraki massempajang mangaribi, sibawa puraki massempajang subuh. Apa iya ko mangaribi tu najami gangka subuh, iya ko subuh najami gangka mangaribi. Jadi, sitare iya tu dua waktu. Jadi, idi mani bawang. Tausahakangngi, jadi tausahakangngi okkoro tabaca. Engka to tau panrita massurongengngi, makanja ibaca ko to melo matinro. Tapi kega wettu makanja ladde, iya ko masussai pappenedding, ibacani iya. Iya. Saya rehat sejenak, ucapkan selamat datang kepada Bapak Bupati Barru beserta seluruh rombongan. Kita doakan beliau mudah-mudahan senantiasa diberi kesehatan. Insya Allah. Masya Allah. Iya. Alhamdulillah. Jadi, itu doa yang sederhana, tapi sangat besar manfaatnya. Luar biasa manfaatnya itu. Usahakangngi, ko weddingngi diamalkan. Anak-anak kita juga bisa mengamalkan itu. Makkedani tu te syahadat pammulang. Iko makkeda syahadat pammula berarti syahadatnya ruh. Itu raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Saya pernah dapat satu kitab yang doanya beda, tapi hampir sama. Engka tambahanna, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wattiba wa rasula. Ada tambahan. Jadi menggunakan kalimat wattiba, sama itu doa, ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wala ta'atik. Saya pernah dapat di satu kitab, doanya beda. Ya musabbital qulubi wal absar. Jadi itu ada dua. Ya muqallibal qulub dan ya musabbital qulubi wal absar. Ketika saya tanyakan ke salah satu mursyid tarekat, ternyata ya musabbital qulubi wal absar itu untuk mata batin. Jadi iya kanja'na, taba iyaro.